คนแบบโอ้และบ่ให้จับมือสายจีสายโนนั่นไงไงไงสายได้ก็ลางมือเพชรลูกประเทียนคือไงบ่าบางมันไงสายเนี่ยติดนั่นขยมมัดดังได้ไปเติบสายบาดปั้นปั้นอ่ะสีไรเกย์อัตแลบ่เกย์สีไรน่ะเป็งเป็งโหดรองไงบาดให้โอ้เติบเงยไปเกย์เนี่ยคางญี่ปุ่นดังเมามานี่ในญี่ปุ่นบาดญี่ปุ่นให้เขาคนนี้ปีตั้งดับเมาเหม็นเลยเขาเคลมอ๋ออะไรอะไรอะไรสายเงาติดบ่งบ่งเงติดนั่งไงบ่งไงจะมือเพลูกเทียนนั่งไงติดจังเคยเงาแล้วมุกไม่จำมือนั่งขนมไงติดเพลูกเทียนซ้ำหนังสีเคยไงไอ้เพียงนิวบองผลออกเนี่ยบาดไงสายเงาติดตามดานเนี่ยเพลระบาดลูกเทียนซ้ำหนังสีบาดแบบสายนั่งไงอ๋อนั่นน้องมองดับกันละโอ้อะไรเก่งเงือบน้องมองดับกันละลอยเหมือนเต้นนะบาดโอเคนั่งไงบองอะไรประเทศนับบัตรนี่ยังมีอย่างปีเรื่องแต่มีแต่สัญญาบัตรสัญญาบัตรนั่นคือยังแต่ใส่ดับบัตรมองอ่ะมาสัญญาบัตรนั่นคือดับบัตรเลยคือมองมาลูกบุฟรันดิจันลูกบุฟรันดิจันก็ท้าลัดบอกเอิงอ่ะส่งใส่นั่งเตะตรงเตอร์ของชีตาชวนนะก็จะใช้ลัดประดิษฐ์คนใส่ถอดดงนั่งบ่บ่ปังงอนเนี่ยมือนั่งไงบ่าให้ป้องลาใส่บัดโจเลยบ่ไงเนาะบ่าบัดโจมาปะบ่าเย่นี่โอเคลาใส่ก็เนี่ยบิสเนสกับแกโรซี่อ่ะนั่งไงบองอะไรในเยียมปีเรื่องสัญญาบัตรให้จำยังเฉลี่ยในเยียปีเรื่องปลิ FBI กำปองแต่สืบเกตการในมีนเกย์กุมเรียมปองสำหรับโลกต่างสารดาได้จีเนียไซส์วิชูเดอะแคมเบรียเดลีบ้านในอเมริกาบ้านเกย์ปองสำหรับในอเมริกาบ้านในอเมริกาบ้านเกย์กุมเรียมในอเมริกาปองสำหรับในอเมริกาให้กำมีนสัญญาบุญจำนวนวิดโดจีจีฮันแบบมือมุกจีฮันแบบกวายมาตามไปจังกันนะจังไปให้เจี๊ยบลูกตังสาดากอดบานดักเปียดังเตยบริดำใบกาเปียสวัสดิเพียบมากวัดกระโดเจี๊ยบพร้อมครัวสากวัดจังบันเตียดบัสนชิปอองอาญมบนโจบ้านจังเอาปองโจรวมเบาสายได้แปะปอนกาในนั่งไอ้บัสนชิปอองมันเมียนเปย์อาโจรวมบานเทนั่งปุ่ยยืนอาจีเย่สังไข่เลยเรียบร้อยคลาคลาอัมพีตำนาเรื่องต่างหนึ่งเนี่ยมันโยนเธอពួកគេឆ្លាមធំមែនហ៊ានមកក្រៀមដល់យើងអ្នកនៅអាមេរិកទៀតអឺព្រោះត្រង់ចំណុចហ្នឹងហើយដែលយើងចង់និយាយបាទនៅពេលបន្តិចទៀតអឺបន្ទាប់ពីយើងនិយាយពីរឿងហ៊ុនម៉ាណែតបាទដែលមានសញ្ញាបត្រ come to say នៃខេបត្រទាំង master ឬក៏ខ្មែរយើងគេហៅថាបរិញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់ហើយនឹង PhD ខ្មែរយើងគេហៅថាថ្នាក់បណ្ឌិតហ្នឹងតសេរាប់រយទំព័រប៉ុន្តែការដឹកនាំយើងឃើញសញ្ញាបត្រនោះវាអត់ណីបងនៅពេលដែលដឹកនាំធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្លាយទៅជាអ្នកចាប់បំណុលគេវាន់កទីផ្សារក៏ស្ងាត់ចងុំលក់ដូរលែងដាច់អចលនៈទ្រព្យដីធ្លីក៏កៀងស្ញែងឥឡូវលក់ចាញ់ទេបងលក់ចាញ់ទេដីបាទដីនៅស្រុកខ្មែរនោះគឺអត់មានតែអ្នកលក់ប៉ុន្តែអត់មានអ្នកទិញបាទហើយអ្នកខ្លះហ្នឹងគាត់ចောင်းការធនាគារទៅទិញដីទៅទិញអីហ្នឹងបាទហើយទីបំផុតទៅគឺលក់អត់បានបាទលក់អត់ទាន់បាទអញ្ចឹងគឺជាពាក់បំលធនាគារក៏មានអ្នកជួយដូរដីជួយដូរអីហ្នឹងមិនដឹងជាគេដឹកនាំកំណែទម្រង់សេដ្ឋកិច្ចរបៀបម៉េចទេបានជាជួបបញ្ហាអារដ្ឋាភិបាលក៏ចំពាក់បំលគេវាន់កប្រជារាស្រ្តខ្លួនឯងក៏ចំពាក់បំលធនាគារវាន់កដូច្នេះពេលនេះមិនដឹងជាអ្នកណាជួយអ្នកណាដោះស្រាយជាមួយអ្នកណាទេហើយខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងមួយចំនួនហ្នឹងគាត់ពិបាកទ្រាំពេកគាត់ធ្ងោគាត់សូមអង្វរទាមទារឲ្យអន្តរាគមឲ្យខាងធនាគារហ្នឹងណាផ្អាកទាមទារបំណុលរយៈពេល1ឆ្នាំបាទធ្វើដូចថៃគឺដោយសារតែគ្រាន់តែជួបវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចហើយនឹងវិបត្តិនយោបាយរយៈការកន្លងមកហ្នឹងគ្រាន់តែនាយករដ្ឋមន្ត្រីគេឡើងកាន់តំណែងភ្លាមគឺគេប្រកាសឲ្យខាងធនាគារហ្នឹងបាទគេអន្តរាគមឲ្យខាងធនាគារហ្នឹង
ពាក់បំណុលរយៈពេលមួយឆ្នាំបាទប្រាក់ទីបំណុលរយៈពេលមួយឆ្នាំអាហ្នឹងក៏ជាដំណោះស្រាយមួយក៏ជាការបន្ធូសម្រាលមួយដល់ជាប្រវត្តគេឲ្យមានឱកាសក្នុងការងើបឈរមកវិញដែរថាឌួលសេដ្ឋកិច្ចទាំងអស់គ្នាគឺទុកឲ្យជាប្រវត្តងើបឈរងើបឈរក៏អាចសងបានហើយការដែលផ្អាកសងបំណុលធនាគារហ្នឹងមិនមែនន័យថាកាត់លុយធនាគារជាពាក់ធនាគារណាបងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំជាពាក់បងឯងជាពាក់បងបិសាចមួយម៉ឺនដុល្លារខ្ញុំសងបងឯង 100 ខែបើយើងចែកជាឆ្នាំទៅបាទវាស្មើនឹង8 ឆ្នាំ 9 ឆ្នាំបាទ9 ឆ្នាំបាទអញ្ចឹងបើខ្ញុំជាពាក់បងឯងឥឡូវឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំផ្អាកឥឡូវខ្ញុំផ្អាកទៅហើយចាប់ពីឆ្នាំក្រោយខ្ញុំសងឲ្យចំនួនទឹកលុយដែលនៅសល់ទាំងប្រមាណហ្នឹងតដែលគាត់ផ្អាកសងដែរប៉ុន្តែចំនួនទឹកលុយអត់មានបាត់ទេអាហ្នឹងគឺការផ្អាកហ្នឹងគឺសូមឲ្យផ្អាកសងមួយឆ្នាំ បាទនេះគឺជាអ្វីដែលប្រជារដ្ឋពលរដ្ឋជាច្រើនគាត់កំពុងតែស្រែកទាមទារខ្ញុំឃើញមានអ្នកខ្លះរហូតដល់គាត់ដាក់ប្រូហ្វាល់គាត់ដាក់ឈ្មោះថាសូមឲ្យជួយអន្តរាគមន៍ដោះស្រាយការសងបំណុលនឹងមួយឆ្នាំទៅព្រោះតរលុយណាបានបងមានលុយណាតរណាលក់ដូរអត់បានទីផ្សារអត់មានមនុស្សដើរទេសចរក៏អត់មានភ្ញៀវចូលហើយស្ងាត់អស់លេងហ្នឹងបាទឲ្យពួកគាត់តរលុយមកពីណាបានចំណូលមកពីណាបាទបើចំណូល ហើយអ្នកដែលមានចំនួនល្មមល្មមក៏គាត់អត់ហ៊ានទៅទៅផ្សារទិញគេឲ្យទិញស្បែកជើងពាក់ដើរលេងដូចមុនដែរបងអ្នកមានចំនួនល្មមហ្មងគាត់ទិញក៏ទិញក៏ទៅក៏ទិញក៏មហូបទេបាទគាត់ចាយទៅលើមហូបទេការចាយវាយរបស់ពួកគាត់ហ្នឹងគឺត្រូវបានពិចារណាសារឡើងវិញចាយទៅបិទទ្វារមែនទែនព្រោះតែជួបវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងអត់មានអ្នកណាហ៊ានចាយលុយទៅលំទលាយដូច ដូចមុនហ្នឹងអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងគឺវាពាក់ព័ន្ធគ្នាបាទពាក់ព័ន្ធគ្នាបើសិនជាគេយើងទៅផ្សារក៏យើងប្រយ័ត្នប្រយែងចាយអ្នកលក់ដូរក្នុងផ្សារហ្នឹងក៏អត់ដាច់ដែរក៏មានម៉ួយអីដើរផ្សារដូចមុនដែរបងហើយអញ្ចឹងមិនថាបញ្ហាហ្នឹងគឺជួបទាំងអស់គ្នាជួបជួបជួបជួបប្រទេសទាំងអស់គ្នាហើយមានតែសូមអន្តរាគមន៍អញ្ចឹងនេះហើយមិនដឹងជា បណ្ឌិតសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងគេគិតយ៉ាងម៉េចជួយបានយ៉ាងម៉េចដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចទេបងមិនសាច់មិនជួយផ្ដល់យោបល់បន្តិចមើលតើបណ្ឌិតសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងគួរធ្វើយ៉ាងម៉េចបងបាទជាយើងបើនិយាយរឿងនេះវាវាឆ្ងាយដល់នេះខ្ញុំបានមើលកសែតពីប្រមាណខែមុនវារហូតដល់ថ្នាក់ដែលប្រជាជនពលរដ្ឋខ្មែរយើងអ្នកជាពាក់បំណុលជាពិសេសជនជាតិភាគតិចនៅខាងម្ដុំខេត្តស្ទឹងត្រែងរតនគិរីបានសម្លាប់ខ្លួនម្
của micro hiện đại vật thổ micro finance nó việc ở chạy lời vì pro bấm nó vừa có phần đó đôi có thực chạy thằng kia nè dùng một bong cả bạn thằng kia nè học chạy thằng kia mới tiết một bong đập bay u tấu micro hiện đại vật thổ để việc nó việc đứng việc màu sập rock việc thằng việc bong ở tầng ó hỏi chụp bẹ việc là đập bay bột lôi tấu chụp bẹ việc mùi chụp bảy đập bay chia chuẩn chia đào phía tây phong hơi có là phía xa máy còn mình chú bác em chú bác hay chị bọc ra còn thơ sĩ còn đặt chất sầm lập luôn mà đòi sol nếu sol là một con côn hay nằm mà đá chả anh đang chỉ riêng mùi vấn đề đôi dương ba lư sập đầy là bỏ sập sàn vậy hay bà sân ơi thân yêu kia nâng chui lực lên chẳng mấy cái thả bạc thân yêu kia nó có việc của bạn này có bị lông này bị lôi xong kia này đang hai đây ban thì ở tận kia ở nông của cầm hôn hơi rành thổ ở về biển lộ còn biển lôi sòng cái đấy bị muốn lái tận kia ở nông việc cháy bị tận kia ở trại chiết đây cái bằng cá lá nằm bay chui sừng cua cá sấu cọc mai dương nằm bay ở miền cá trại tiếp nằm bay ở chui còn bằng cá một bò rô xi ở chấm nành còn tại phố tận kia nông việc khúc khách chơi rót thả bao hôn mà đấy nông việc cây chấm nành lơi bị chìm rót việc thực chơi lôi pi thì nia kia bị phập lộn nắng làm bây giờ bằng cả cả tiếp hơi việc mà ở bị chơi trong chơi bằng cả chờ làm bây giờ kinh chậm đánh lớn nắng á vấn đề đó về việc bắt xe từ cây nhà tàu thì nia kia phập lộn việc chụp cái đá việc trâu cả song cái đá mà hỏi việc trâu cả rất ô trong làm bắt bị chơi bớt làm bây giờ vô mà lộ bờ sân chia chậm non môn về miền sẽ được cách đa miền cuộn chân cho nó đấy anh là khái anh lúc chanh bán về được luôn phân ta lâu về việc kèm nhanh đồng ơ thật kèm đó hả cho nó trọng nó còn lúc lên chanh đấy tụ bây giờ cho tầm lái có lụ lên chanh ở miền là tính nhỉ bạn tụ bây về rớt ông trước đây bị chia bớt có phía mình ạ thâu tầm lụi nào bàn cho hỏi à chung môn cả đào nó
vì căng xem như kia mà sân chia và tay kê đã chia lưới nhưng tiếp theo là sao rồi mấy chiếc bị bố kê rõ thả báo cái kia bên là lôi bỏng rong nó nghĩa mà sân là xe được cái thằng nghe kia không có tay kê nâng lẹp ná tổ thả báo kinh chạy một chùi kê ơi chùi ơi thằng đi kia nó đâm bay bằng đó ơi dù cả bạc tích đâm bay chùi ở xe được cái ngợp lại mà vinh bị bố xe được cái mấy cái việc tìm xa kê tụ tệ một phập lộ mình chứ vì bố mà tay mà xe được cái bọc mai cho mình việc phân phải ta lơ cho lo đà hàm bị chân bờ sân chỉ chân ở chạy lối ở nông việt ruộng to tiệt còn tại bờ ti xa bây giờ lụa tránh giờ đáp tại sao rồi làm rít hơi nâng càng bờ tây càng rộng đòi xa lụa lụa ban tranh máu ta cho là nạ tro là khó ao vật thổ ở nút sao vì tập bắn ngay không phải chăn năm nhưng khơi ngay thản ca cái ta cho rộp pon rộp phai biên liên nhưng mà mấy giờ phai biên liên thực hàng như rộp nhưng vẫn là phai biên liên đang đại châu không bờ tây nữa bây giờ chúng tham gia các ban và má này các ban là thay chân ô cô cam này à chia bè cái đá nó chân về vô tới sọc về rồi rồi cầm hơn sợi cầm hơn bỏ chân là hơi ban chân tha hơn mà nay tụ bây về mình sẽ cái chân bị một khúc na cái đó cái việc mình ai thua ở tên tương ri chậm rắn này bị pro cô là do bay à bây à cùng đi bỏ phù về nâng về phứ tam cô cà pạ phù pạ pạ viết bị chia bao về mọi thứ anh lơ đang ban đây tụ bây về chơi miền sao mà tập phim rồi miền sao mà tập phim vẫn đặt nom được miền đôi à với hôn sai đang miền sao mặt phía miền mình đất xây được cây miền nam á hôn sai đang nóp trong ao chè hôn mà này không chè hôn mà này miền là mình đất xây được cây ấy miền đấy ao chè bởi vì thơ ca cô ca pạ đó vì mình vô trong đây đang tàu tập ra tài nè anh đang ở đây đặt trong mới khơi được không có thể cảm nghĩ sập ngay mình bởi ở quân bạn ở quân bằng bị xa hay hay có ở quân đó ôn ấy cái amasale amalasale hay nâng hay nâng nề ri chạy trâu và đại quạt bàn ớt nề ri chúa mục sầm tô an khóc để an khóc tam bong mày sai đời xa mà sao mấy bong mày sai an nề ri cái chạy trâu đại quạt bàn chúa rùm trong cả đó là bọn miền mặt thay bẹ bọn tên năng ạc là cả bạc thân kia nó không thể cảm chìa nhóm trong xua ta ở nề ri chúa mục xua mặt thay tiệt cả bạc mà chung bị xôn chạy bằng bay đòn mùi chạy mùi phía rồi nắng khăn mùi khai có khăn mùi chạy nằm xong chui vào thay em phòng bạc hồi lẹ quả thà ca bị pram chạy nằm muốn có chạy bẹt thần kia mà bọn pram rồi đó là khăn mùi dạp bê mà chạy nằm bốc vào thay em ca prạ sở rốc là đòn bì bọn bầm buôn rồi đó là tâm mà chạy nằm thế bọn mùi dạp bì tâm mà chạy nằm mới là mùi dạp bì bất chia sẵn hai bên tên á wow nâng anh đang hỏi đây là phụ ở tận kia cái hậu micro hay là anh bật thuốc bảo kê nâng vì ở bên lôi khuôn về tây việc kinh chậm đánh lực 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 bị chia bọt đặc biệt là việc đó về tận việc kiếp còn chia bọt càng thay việc nằm ô được cả bạn nâng đại và wow bất kỳ sở hai mình tên chụp bẹ mà pon pram rồi vậy dạ p mà chín năm tăng ca tăng đá ông vía là ông đòi từ pi pon bốn rồi cứ dừng vậy tha vía smart ông bui chụp pi là món thứ ba thay một rồi làm rồi là thế một chụp pi ba thay một rồi chứ vía smart ông bui chụp pi bật chia sẻ hai bên chẳng ấy anh chẳng ấy bong tu bay chiến nhà bạc cai rồi gì chẳng na đó còn mình ai xong một lần thì kia đang bán đây pro tài nè đặt chơi những quạt quạt hạt quạt vô tới đọt sợi chịu phết hơi đằng rồi bạc xong vĩnh và còn sẽ bắn gì còn miên lôi ai đọt sợi chấm nô không mà chăn cá mà đang bận đang quạt mình được cái chơi từ nia kia đi bà quạt ai cho cá bạc màu bà xong ban mà chăn năm cá mà đang bận đang quạt mình chăm bắt được chơi từ nia kia thì anh chắc mình thấy à từ nia kia nó bị a co sợ hai miền tên mà từ chơi việc không dẹp về đến bạn nó hình lý của nam bộ bồn miền tây cái bộ bồn cắt tục bồn tập một mối phía rồi xì va rồi tập bạc xem xây diện ngọc ôi xem mình vô là lôi là dân xây thành này kia mà bộ bồn này mấy thế ông vô là lôi dân xây cái từ bộ bồn mấy nữa đó việc đôi mình đã biến được xong ấy giờ nhưng đã xây lôi nó bộ bồn ấy mấy nữa bạn ca tam kiếm đấng xây thành này kia đấng bà sân chia từng nghĩa từ nhà kia pro mọi cháy á miền là nẹ hột ca nó không nắng si su tha ở lấy từ nhà kia ở cháy á thời chui lại tập tay kì bà tùy họ ta là dương thực cháy từ nhà kia đấy đó bà dương mẹ giao lưu cho chồng con lúc nó từ nhà kia đi dương bị khó khăn thôi bà chỉ dương thực cháy từ nhà kia
hay từ cái xây kia bán vô plong xe vô plong đây đã tới ở bên này thì ca nó khi nó hột lại tập tài và xin bởi sao cái chui vậy ở xây bàn và xin chỉ bên chân tí thì này kia lại lùi xây hay khi này tới sẽ to lấy bông thời ca lùi chỉ trăm bạc ấy nè để tới vô đây vô plong xe vô ấy đã bảy trăm thì này kia nó sẽ như thời ca lùi trăm bạc ấy chân việt tiêm tia lại tập tài lại ấy nó có chạy ao việt tây và nó không đăng là nó du hay tăng vì tăng cho nó tăng nhầm toàn chân mò mà đấy cứ ca rossi thuê cái ca cho nó nhầm sọp chuột bà bà nè ở khu nào bà phụ nhân quật chết là chuột đòi bòn miền bắc thái miền tây khi nhân cộng mà mới các bạn kê tầm rỡ ở dương to tại cột mũi chân nam từ miền sệt bằng đại chôm à các men ở dương miền tây bằng đại địa bàn tiếp to cầm nắp bắc chân nam và hai miền tây là lẽ là hai món à thằng này kia cái lẽ chuột bà thằng này kia nó gọi bà phụ nhân đăng gì vậy số đây to bà bò mẹ quan tắc chay bia chay bia chay bia cái đó thấy to tao cũng một năm mà vì ở song mình vì thời ca si ca bia anh chắc mà tôi bây giờ dân cho bay khai có vì ở dân song pi pon bữa nổi đây thằng đam thằng ca anh ấy chân vậy chân á bà chân vậy chân á bất giờ ô anh ấy à có co chân à phụ anh ấy lo nó khiêm ta bong pha ôn mình cô là bật thoi bật than từ từ chơi lui thì nè cái bong pha ôn cô tại trom cả ớt liền chip xe bong pha ôn hôm nay dương trong ở đây được trong đấng cứ nẹt nâu không bị trống à nên dương còn nẹt nực hàng sọc sải cọt cọp xì và nên nẹt đi trống á cái bản năng bị chơi nhưng mà trọt sập bát kia nè tẹt là vì tẹt ấy cái trong uất thì nè ở đây được trong bàn còn mình ngoài không móc nẹt class tất nhạc tẹt là vì nó bị bay đầm bay rosi không đầm bay chul trong rồi chậm nhanh chẳng á đầm bay đây là bạc khai dương rô ban hay là chỉ mà khai buôn pram rồi nè khác cái ai rô ban chả ơn mà khai mà còn đấy cái sở bản tính nhé sở bản tính tục ở miền là ở chả vận tải đầm bay ở lâu này à xe được cái lại chọn đấy mình nè cầm phong tập về tận niềm bên cầm phong tại cái rấp ô vô à kia cái rấp ô vô ai hỏi à cầm con on nắng kê thà miền chả bắp lụa kê vinh cái tình hà sắp hiểu rồi à lâu ăn miên tiền đôi chìa cầm hôn dây à bò rây bò hà hông tiêu sẽ bộ phục mây phục sẽ yên ok nó thì phục mây bò hông tiêu kìa nâng à nâng cấp bộ quanh hà ổ nâng bình bình ở sọc mày bọn tay châm chôn chơi ở đà lê dương bóng phôn phô mai dương cấp bộ người mình bảnh hà rừng xe thực cách mình em rốt trên một cao tên bây rô cả nghiệp hư bọn tay à môi à môi khóc nà à môi vía bạc cá cầm hôn lần cầm hôn chiêng hỏi về chiêng cọp của thợ đá cho đang à chiêng cọp đang vì việc một cái cầm hôn chả nè ta miên là bộc lực thôi ca mà Việt Nam bờ ruột mày chơi anh ấy quay được xem vô là vì một cái cầm hôn để thôi ca đang hỏi vì ai phụ chút chết bỏ tay phun chút chỉ dù nhưng mà nó ruột hỏi thôi ca nó cầm hôn nó lại viên này hỏi vì cho tại mày nhưng ở trong thôi ca trong đó nó ok anh ấy quay kèm vô là chỉ dứt đó là dứt tất xa hắn á dứt tất xa đánh bị chia bởi rốt chánh đầm bay vô đây vô tiền lũ ở chút chết dùn lâu đó bèm liền hay bằng bốn cô đã kết mơ cho bác luật bà và bà nhầm chạp rộm ca chô luôn cầm mình bằng bốn dân mình tên là quạt trời và thay mà bị bánh hà rừng tình này kia bỏ rô xì có này hỏi rương mùi trường cọp của thân hạ trả cho nên bảo vốn đăng ngay nạn có score với đây mùi đại thao việc bạch lý xâm lý việc cùng riêng thứ ba cầm co thầm ai dương là đại mình còn trở lại bỏ hôn sai nâng cư vì riêng trong cùng rộng phán ca ai bụi trường càng tàu quay rưu coi bằng coi mình thân hạ trả cho năng xã hào đã mà nhưng mình ai ọt ọt à mùi nâng bán thì bỏ hôn bà sân chỉ to tới ngay mục bà dương miên rồi thao ba tâm tới tới được ô cò nó vô mà cắt tôi hỏi bạn mình ạ này nhà tôi vì luôn nữ bàn bởi thọc tiệp chân tì bà dương đừng vô vì mà tôi khó thay đơn cho bộ mục cho bà vì bố tha hẹt ca và tỏ bị viên dây máu nó dương khơi miên sẽ cầm chung đoàn của tôi nè tiếng đẹp luôn lại trả cho tiếng đẹp luôn vay sầm phong bị cào hay vay sẽ thành sầm đại ba là tiền và chân phan ca để viên này dễ tranh máu nó bị tranh chia sẻ cam một phía bị miên tổng với bị miên ẩm bơ ukrat cam chia sẻ đại cả lần và mình ai được lên tàu hòa bia bàn tay anh đang sai mình tên và hay dễ bị riêng tình này kia bỏ tới tình này kia vĩnh nhưng cặp bông tạm mưa cầm bông tạm mưa bị riêng nhạc là nó tới kia bên này ở phần mũi pon từ lá còn ta
ខ្ញុំមិនដែលឮថាធនាគារនៅពេលដែលយើងទៅខ្ចីវាហើយវាកំណត់ឲ្យយើងតតែមួយឆ្នាំមិនអាចសងបានខ្ញុំមិនដែលឮសោះបងនៅអាមេរិកខ្ញុំមិនដែលឮខ្ញុំមិននឹកស្មានថាហ៊ុនសែនវាបើកឲ្យហ៊ានបើកឲ្យធនាគារអស់ហ្នឹងវាជន់កអាកកពជាប្រវត្តខ្មែរបានតាមអង្គជាក់ដែរហ្នឹងទេទោះបីជាហ្នឹងថានៅក្នុងកិច្ចសន្យាធនាគារក៏ដោយបង កិច្ចសន្យាបែបហ្នឹងគឺអត់អាចអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើបានទេអានេះគឺជាកិច្ចសន្យាអាកអាកអ្នកដែលទីតល់ក្របាទកិច្ចសន្យាស្អីតើតែមួយឆ្នាំបានសងបានពីរឆ្នាំបានសងបានពីរអានឹងកិច្ចសន្យាអាកអ្នកដែលបំណុលអានឹងវិធីអាកសម្រាប់មួយណាមួយទៀតការប្រាក់ខ្ពស់អាការប្រាក់ខ្ពស់នេះក៏ជាការអាកសម្រាប់អ្នកទឹកខ្ចីដែរបាទ ខ្ញុំមិននឹកស្មានថារបបហ៊ុនសែនវាបដោយឲ្យធនាគារអស់នឹងវាធ្វើអាច្បាប់កិច្ចសន្យាចឹងចឹងឯងបងបងមិសាអ្នកដែលគាត់តែខ្ចីលុយនឹងព្រោះតែគាត់តល់លុយហើយបានជាគាត់តែខ្ចីមិនមែនគាត់សុកសុកគាត់នឹកឃើញទៅចង់ជំពាក់បំណុលធនាគារទេព្រោះតែគាត់តល់ហើយនៅពេលដែលគាត់តល់វាដឹងថាគាត់តល់ណាវាធ្វើអាកិច្ចសន្យានឹងថាបើខ្ចីហើយតមួយឆ្នាំមិនសងបាន ពីរឆ្នាំមិនសងបានគាត់ចេះធ្វើទៅបងគាត់ចេះធ្វើទៅចុះបើចាយអង្គគាត់ខ្ចីបានតែ3ខែគាត់មានលទ្ធភាពរកលុយបានបាទឬក៏មានបងប្អូនគាត់ចង់ជួយឲ្យទៅដោះយកប្លង់មកទុកវិញអត់បានតដែលគឺត្រូវតែសងវាតមួយឆ្នាំវាត្រូវបង់ឲ្យគ្រប់ឲ្យគ្រប់វាស៊ីការប្រាក់ឲ្យបានមួយឆ្នាំបានរយសងអានេះកិច្ចសន្យាខុសច្បាប់នៅអាមេរិកអាធនាគារណាមានកិច្ចសន្យាបែបហ្នឹងគឺគេចាប់ប្រជុំគុកមកអាប្រធានធនាគារអនុយុធនាគារតកែធនាគារ
chúng tiếp tục đăng khai như thế đại miền à cách sân nhà ấy là to tầm một năm bản song bản pi năm bản song bản dân chơi lối kia dân miền lối song dân song pi năm pi nằng credit card nhóm mà bằng credit card nhóm ở thời gian trong việc credit card kia ở lỡ dân ngày đang dân tự tin tu tự co ở một quan trầm rồi sai lần rồi gặp pi ngày bay ngày mà tết tết dân tự song một quan trầm rồi bắt được việc bán sika chứ gì tầm riêng bán sika chứ không làm việc với dân à thành như kia cái kịp xây cái trong ôi lui cái đà nói cái ôi xây được cái cầm nọ đôi thà credit card class được cầm nọ thà còn mùi khai được một năm chứ nghe dân à tiền máu bây giờ non rồi dạp tiền lắm dân bọc đá dân cái ở cả prạ để vận tải bây giờ bọc mình ở anh mà cái kết cả prạ bằng màn thẻ rồi vậy vận tải việc copy sau khi bán đây là thành như kia cái nó miền lui bọc đá giấy cái choi tiền cái choi mình lấy bóng đại thôi cái cầm nót mà cho nam ấy vẫn nữa nhà comment mọi người mộc này có thể song môn cầm nót bên này bảy rồi việc mà bóng đại bên đấy bảy kia rồi chân việc anh ấy ô tô ho thà anh ấy đôi chào plan mà bọn cái để cho ba lo hắn cái plan lôi dương tập thể tập thế thì pro bà sân dương à bóng cầm nót mà cho nam cái si cà prạ dương bảy kia rồi bây giờ bong muốn có cái gì bây giờ rồi muốn có cái gì giống cái plan giống đúng không chẳng hạn bạn thà tận nay kia chẳng mà bị khi mà mình đang thà chấp bắp trong mai đang rước còn bằng phốt mai vẫn còn mình đang miền nào chấp bắp tận nay kia nó sọc kê còn mình đang chụp bớt á à chấp bắp tận nay kia sọc mai cái bậc cao mà chẳng rồi bị pro à của các phong tận nay kia hay là cái thố của à micro say on đang viết rất là sôm cả lông chứ môi của à đằng nào của à mấy đằng nào phải cả của lối xì cho nó kiếp sắp có vô lưu bì bì chìa bà rò đề bóng bồn à cái nâng chăm xong mà bóng ôn trẻ bà sân chìa bẹt lưu kì ôn lưu xong mấy xong hay bóng bồn vì mà nó bóng bóng cắt vô tè vô vô plong tè plong đây chả đạo ý vì vì ôn sân miên đi từ từ cá đây chả bạp nâng bà tê khám chìa dứt đồ đôi chả bạp cái miên nâng miên bộ nâng miên miên sân ấy từ rớp ôn dụng đầy dục tè dương bởi vì màu cha chào bóng ôn rõ ngay bây hào bà lì đánh về chờ nhờ anh ấy kiếm bà bà ôn chẳng năng ấy cầm ôi ta tình yêu kia nó miền sân là nào tao cắt biết nhà dương luôn bà ấy đăng lại nào tao cái tình yêu kia chờ bà anh chị chẳng bà ôn mình cua nào tao chơi lùi kia mình đã dương dương sản nông po dương trong bà rô thà bà nóng ở bà cà bà môi à kẻ hát bà bankruptcy bà sản mát kịp thức bà ôn chẳng á đối với dương nó sống đi dương bẹt lê chẳng thì mình là bà bankruptcy nữa, nhưng phải bankruptcy nhưng bài song ấy cho biết cái rốt mà không mua bơm chấm nhưng ai chơi lôi cái bàn tiền. Bà hay vậy tới cứ vì sạt tài chia cùng rồi chuyện chuột chiêm pi bị chia bớt
sa hai mình tên vì admin chấp bankruptcy admin ấy đối nơi làm việc thì bảo vì tôi bây chừng miễn có vì miễn tên là lời cả đá có vì mình ăn ở bọt đây vì bữa thông là lời bụi việc được hơi được bọn thà mình xong thì nghe kia về từ ốp xe do lấy nó về từ chặt sau xe trâu và mang gai một nâng nơi bởi đây nà nó lưu sô thà bởi xa mình toàn ban bong ở việc toàn bê là việc từ chặt sau bị kháng cái này con đại con qua tôi nhớ được không té hả bóng bà mai ở máu á con chọt sao á nè bà ọt miền bài đặt tận nói xa tại vì à tại cái bộ đấy nó vía ơi à sao nó sống nó từ chạ sao bị cày hơi chọt con chọt trời kia được không té vía sợ hai mình té nè à tụng vừa nó bà nó dừng khơi nhà bọn bên bình tinh bọn muốn châu lấy dừng máu là nè giờ tầm lầm đừng cần bọn muốn châu chăm tu bọn làm pi rương à ca para hay nâng cách sanh gia to tầm một trăm năm bản ao cái son bậc chơi hay dừng miền lôi tầm bay khai ấy dừng son với nhát ba này sẽ tập pin này ô sẽ tập cách sanh gia này cách sanh gia a có lấy được muốn bọn châu sanh con cha đặt camera bật cái nát quay cũng bằng cho camera đã phục hồi ปัญหาบ้านเนี่ยปัญหาบ้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมองในสมัยสนับเสนอมาให้โยมทะเลนั่งโยมไปใส่ปานในยีปีปัญหากาประบองกาประนั่งกาใจประเรื่องนั้นโดยสาธมาตุ่มจะเจนพิศรุคเมย์ปมุยชนำนี่ปีชนำสมาเจนพิศรุคเมย์ปมุยชนำปีแค่ปัญหา ปัจจัยยังเมนเทนเรื่องจำนวนแค่ปมุ่ยชั่งปีแค่เบอร์เรือไปเติมเต่าเมนเทนปมุ่ยชั่งมาแค่ดอกไงก็ได้บ่ยูไอเรื่องไงนี่มากันไงเรื่องไงถ้าจะเจนพิศรุประมาณเฮ้ยบันเทอร์ไอคลาเฮ้ยปีเลยจะเจนพิศรุปีเลยจะเจนกิทายุงรถโจรสโลกนะไอระยะปีปมุ่ยชั่งนี้เวียนเตือนเมนไอปรับดูประมาณได้ปีเลยทำไมจะเจนพิศรุโม เฮ้ยเธอการปฏิทินมือปะเปื่อนเฮรันวัตถุธนิกีนังเฮรันวัตถุเราสาดดัมริกนี่เดี๋ยวมีนจะล็อกเงยสรุลเจเจริญแต่ปีเจเปิดไอเมียนลาตเพียบประประเฮรันวัตถุรบทธนิกีประประลุยรบทธนิกีประประเอ็นเตียนรบทธนิกีที่พิเศษเราสาดดัมริกนี่จุ่มรุ่งลึกติดเจ็ดออยมันนึกประเอ็นเตียนแก่เขาเครดิตนั่นคือเราสกเมยืง มันเติมเฮียนเจเครดิตออยเปิดใจมันเติมบานตุเลียเตอร์ละเมียนเมียนกลางเตอร์ถมดมเนาะไอ้มันเติมแต่ปนเนาะสมัยแต่สโลอินเดียนั่งก่อนมันออยเครดิตมันนึกใจได้บอกคลิปเทปเปิดเฮรันวัตถุนอมริกยังนี่ตุเลียให้สรุปเต็ดเนี่ยแล้วได้เมียนเพียบโดยคเนียหรือยังสหรัฐอเมริกนั่งเขมรฉบับตุเนียเมียนเพียบกระดำตะซองเนี่ยมุ้ยปนอันอวดตุยกระดำตะซองคเนียคือ รีไฟแนนซ์ตกใจลุยปีนี้เกียร์มุ้ยเต่าปองปีนี้เกียร์มุ้ยเต่าโยผู้ถอยยืมใจแบงอเมริกายังโม่ติงเตี้ยเฮ้ยมือเต่ากาประคู่รำปมุ้ยแค่ยืมจังตัวรีไฟแนนซ์ไอเบอร์คุณสมบัติยืมเครดิตนั่งเมียนในปีเครดิตโยเกชั่วโมงหนึ่งมุ้ยฮะเครดิตมุ้ยเต้นนั่งในโมทัชใจลุยมุ่นใจจ่ายตึกลุยมุ่นอันเมียนใส่ลุยเอ็นเตียนโบใช่ไหมเราเอาใจมุ่นโบนั่นไงใจมุ่นแต่ก็ลุยตามปีกรอยนึงเขาเอ็นเตียนโบใช่ไหม เฮ้ยนวมริกนี่กี่อันยาตอยได้กี่อันยาตอยเทอร์รีไฟนันตั้งที่ลานตั้งที่เตี้ยรบอร์รบอร์เอเซนเซนยังหมดเบอร์เมียนเทระเวเลียยูที่อัดจังตุยูอุตหะตกใจแบงต้นเรียกคำเสาตั้งแต่มาตกใจลุยติงลานนึกใจแบงเมียนตะปีเรือที่เมียนสาขาไปยี่ใบบุญเลยฮองติงต้นแบงเมียนตะนาวเวเวจิญะนั่งนาวคางโอฮิโยนาวตะปีเรือนั่งไงเฮ้ยกาปรักปูยิงตกใจกาปรักปูนึงหมดตกใจกาปรักปูนึงให้บองติงต์ ดอกแล้วเครดิตยืงหรอกี่มือเป็นตุกยืงคุณสมบัติยืงบ่เลิงผมพึ่งโรยเป็ดใบโรยว่าทาจุนนุ่นเป็นตุกรบยืงนั่งเลิงบ้านผมใบโรยเป็นตุกเฮ้ยมวยยืงหรอกันไหนมวยยืงหรอกนั่งกี่เมียนกันนะคำมาคาไว้ทำไรคุณสมบัตินั่งมวยได้ในเลดิตตุกตาเลตเนียเกียนั่งอ่ะตเนียเกียอ้อยเลยยืงอ้อยเป็นตุกยืงดอกผมใบโรยเป็นตุกปันเต้ อากรมเนี่ยไปทำลายคางคุณสมบัตินึงมวยโดยเล็กบางทีไปทำลายมวยทายยืมเงินเดือนตอนปนังยืมตะโรยเตะเถิดใจลุยเตะรัดบานแต่บอกไปทำลายเราเคยเต้าตรงสองข้างยืมไอ้ตกใจลุยปานเพลี้ยมอยู่ตะบองปลายอาลานมุนในยืมติงกาประไหลกันเนี้ยเราตกไม่ยืมเมียนฉบับหนึ่งได้ปนแต่วิอาโนวัตตุย
vì anh nói với tôi đôi xa bộ phân thân này kia nâng sát tạc rung nịa càng nái nâng nịa thơ bộ phân thân này kia hơi bộ phân thân này kia tiết sốt có chia thân này kia liêng lùi cực họ ưu thì họ đôi thân này kia chip mông thân này kia cổ an thân này kia anh cô pra đưa dây dây nâng xâm bấm mà thân này kia rớp rồi thân này kia đèl phụ nịa kì bờ gớt lơng mô vì áp vật luôn vì microfinance institute mê nịa thay chia sát bàn ôi lùi sát bàn chạy lùi chạy yên đâu ai ta mà thu tao kì áp vật luôn ôi tao chia thân này kia nên vô đôi hạt thà thân này kia đài cả sẽ có hạt thà cả sẽ có nâng đều mánh chia con microfinance tui mùi đê ai vì thơm phương trâm trâu tao vì học lụt khai tui chia thân này kia ấy thưa ôi chia bớt nâng miệt phiếp lùng bạc rút thân này kia lùng bạc tì mùi đề mà khơi anh thớ cứ đạc liệt khăn rừng chạy lùi đạc liệt khăn rừng chạy lùi thầy rạ về liên đi cạp chạy lùi thầy là cụ khu còn nót bàn ôi dương vô lùi tập bóng của đại cho nói lùng bạc tì mùi cho nói lùng bạc tì phi cứ khu khang thân này kia nâng vô phong đầy rưu phong tiết rưu bảo hào thầy vô phong rừng nâng tông có tục ọt nghe ôi mô vinh thế tông ôi tập xây mà đoàn tiết à bóng lùi bạc hơi nâng ọt bóng ôi ông lê thật cơ lên thờ rơn á à xây xây đầy chìa chìa rô bọc trước bỏ dương nè rô bọc ai tình chăm bà nâng ọt ôi mà dương vinh thế cái này ưu tư hoa nhôm pro nhôm trai tham ăn nên lâu thì nhớ kia sắp tập trăm phần mùi khe rồi bằng lưỡi đại hay bằng đôi mũi vĩ nhá mến mến bằng lưỡi đại hay đôi mũi vĩ nhá anh đứng phía lồng bạc thì pì à phía lồng bạc thì bay nâng cứ à thì nhớ kia chiết rồi bọc mè nâng à national bank nâng central bank nâng thì nhớ kia chiết nâng vía nhớ tàu mưa à quân thì nhớ kia tui tui nâng à thôi à thì nhớ kia chiết nâng vía nhớ tàu vô lưỡi bị bọt tì ban lưỡi bị bọt tì mó ban vía chế oi tam ở đây nia kia đại cù được bảo vía hơi à phía rồi lui phong kiến đánh phục lui nữa bàn tàu tám à phụ à kia này dụ nó không tiền kia chết nữa rương với bật cái lá này hơi à tiền nia kia chết nữa viên nia stock tục viên nia để xa à mua tục phụ à tệ thì chuyện này chạy lui nữa bà na liệt khăn cái này viết về mười chục môn ở tiền kia chết nữa mười chục môn ở tiền kia chết thao ô à chạy lui bàn này bờ này anh tập chạy pi tiền nia kia ẩm rất này anh nông nghiệp nông ẩm rất nữa ngay tua ca phạm mang rồi nó về thì chọn tục nó nữa nghe thao ô mua nè bớt bài sai nữa còn ai có chơi lui bán thế đấy pro bớt bài sai nữa chơi lui bị tiền kia âm rất à chứ mua nó tiền kia chia là cái việc phía xa prang thì thập lọc kề việc thập lọc kề nó nâng à việc thì chạ soi dương tục nó tiền kia chia nữa à bắt tay sạp tay nhôm bài sai nữa trong khi này chúng mui nâng nhôm đà lê chia kia này dụng nó tiền kia chia nhôm đà lê thay mấy phần này ắt vào rừng chúng mui nhôm bài sai nó tiền kia âm rất đấy ôi lui tập chơi mà tiền kia mui tí đầm bấy tao đó hà tiền kia nâng แหน่อ่าปุ้นปู่เวเวเธอดอปนังนะกรมปแกนะปุ้นตึงอันนั้นจุบ้านะบ่กะแหน่ปุ้นบ่ตึงจุบ้านะให้ปรัวอาตมาก็แหน่เธอการเอาក្នុងស្រុកខ្មែរនោះប្រើប្រពន្ធធនធានគៀននោះក៏ចុបបានដែរហើយញាតញោមដែលជួបបញ្ហាជួបវិបត្តិនោះមកប្រឹក្សាយោបល់មកប្រឹក្សាយោបល់ព្រោះអាតមាអង្គការធ្វើការនៅសកលវិទ្យាល័យប្រឹក្សាជាមួយពួកនិស្សិតឆ្នាំទី4គេហៅ មកជាផ្នែកមួយវិស័យយុបលសុអីយើងធ្វើការងារដែរយើងដឹងច្រើនដូច្នេះអាប្រពន្ធអស់នឹងអត់ចាំបាក់ណាភោតអាត្មាទេហើយក៏មិនចាំបាក់មន្ត្រីហ៊ុនម៉ាណែតនឹងមកពយល់អាត្មាបន្ថែមដែរអាត្មាដឹងអស់ពួកណែទេអីបីដំណាក់កាលនៃភាពលំបាករបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលខ្ចីលុយនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងសួរថាតើយើងចង់ដោះស្រាយបញ្ហាលំបាកទាំងបីនឹងដោយវិធីណាដោះស្រាយបើយើងក្រឡេកមើលទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រមើលសំនឹងស
còn tem phơi phục lối nó phê nước mà nãy chút xong mình gì ba hay trong đó đồ bánh hai tao nó tương tự miên cả nã phạ crom smart day lúc xong mình gì nè này dụ bài ăn được vật smart day xong gì bàn đơn làm tí bàn bóc lại à bánh hai tiếng bay nước bàn bởi dương lâu đây sừng ngon rô tiêu đá ở đây rô nè miên bon là lâu nè bởi tam để trong mấy sầm bồ nè miên bon sầm bồ tiêu đá ở đây khơi nhà mà lúc mưa phơi nông khơi nhá viên nông lương ngấp ấy để phơi này dụ bài ôi về gì nâng việc cắt túc pin mà bắt thì tay về nông ngấp tới bia ແລະຍັງຍັງຊິສາປູພັນນາຍີ້ວ່າທໍາໄມຍັງຈັ່ງທໍາໄມຍີ້ຖ້າເວນ້ອງງຶບເຖີອີ່ໄມ້ກໍເວມືບໍ່ເວມືຄ່ອຍພູກ້ອງໃດມືພລົກຂ້ອງໃດໄມ້ກໍເວເວມດັງຕາ
bao đam robot viên nó stung chín hết nó mà nó skill stung nó sốt bút tay nhỉ đã rút pin pre ở hà nó stung hà ta mà skill chứ mà này nè hãy đo về oi à nó cứ cầm hun thi nga pnt đó vía tổ bắt tân nút nó à các bạn stung chín hết à hôi tránh bộ cắt khum nè ru rìa khum ru rần cắt sọ đầu viên mô đó sọ đầu viên khum ru rền khum ru rần cắt sọ phung khum được pin đó thiện mô thần đàn này vùng thôn này bạn cắt mô kẹt vùng thôn này à con nó bị chi miệng rền nè hay bảo việc bắc em miền là tiêu đạt đây mưa khơi lốc nóng việc mưa thầm miền đâu tận na cùng oi put bọn sạt anh làm bả anh chẳng oi lại oi nhôm thì chi mới nhôm thì chi trong mà miền nó mạnh lên mày ấy chi dài lưỡi mò dùng mà lúa mò bàn miền bàn thu tiếc anh đi lốc nóng mưa mưa tập phong việc khơi bả anh đi xuống mưa phong việc khơi con dây trong tao đó nó quả lốc nóng nên mưa phong luôn em khơi quá chứ mày mà thật sự riêng nó miền nó khô khô chân chẳng á cái con miền plat mới bỏ chích chích chứ อันนี้โตเด้บ่จังกินนําគ្នាเธอเรื่องชูชูนั่นน่ะอาตมามันใหญ่จรันเรื่องนั้นปัญญาบ่แน่ให้มีปีติ๊กโดยสารอาตมาเตรา สระสระนั่นแหละเลยได้คนตอรอรอลูกซองให้บอกพลัดเอ้ยมองไปยิงมึงให้ปุ๊บบอกเพชรบาดเพชรรู้บ่มันรู้แล้วหมอปีชันปทอยเฮ้ยจองอ้อยสโกมลือนะอ้อยออกกําลังเธอเองเกิดอ่ะเด็กลือใดแต่ใบบุญยุบถ้าสโกมอ่ะอาตมาเด็กลือใดอ่ะสงไห้อดดักกราบเอ้ยเด็กลือโรอ่ะตักปียุบมากรอกเด็กรุ่ยเราอ่ะเด็กเด็กเหมือนกันแต่คนชิคซองเอาไว้ โอ้อาตมาสรุปแหละโจจัดดาเด็กลึกใดนะขนองสรุปลงบ่ขนาดจังใหญ่เรื่องมวยเต้มุนนึงไปจ้องขนาดคุณจ้ะขนาดคุณสมมุติที่ 2 คือเรื่องปุ๊อกรจกรรมฉลองแดนแดนมาบ้านดอกเธอสิคาตลาเนาดีซีไงมุนนั้นเด็กสันทาเกียหายะตวลมุกนึงอ่ะกัปปิโตเฮียนนั้นหมองขนาดให้องค์การทมทมนั้นที่เธอเซเวปรึกใหม่นั้นที่ทุกท่าน อ่ะตําแหน่งอ้อยเด็กปนังสบายออดซัวคือซัวกะเล็กๆเลยนี่ปนังสบายออดนะที่ดักเล็กปีเล็กมุดดักเล็กปรําดาเล็กปรําตะออดอ่ะเรียนกะนอกจอนหอบกินตะลาละออดอ่ะดอกเด็กๆเอาหายัดรีเกนหายัดเด็กนะดอลฟีลยิงจีหยวนฮอฟรีเตดอ่ะเรานี่ที่สู้แถมนะย่างกาลไงดอกจีหยวนฮอจีลานจีเอ้ยออดลุยคลาออดลุยที่แจ้งอะไรลานออยเตนะแจ้งอะไรผู้เบื่อออยเตนะบ่ยิงจองบ้านนะปนังครูบะประโยชน์ออยเตนะนั่นไง អញ្ចឹងអារឿងដែលអូតនឹងត្រង់ថាពូអង្ការទីចាប់ដើមលើកទឹកចិត្តដល់អ្នកដែលហ៊ានបញ្ចេញមតិការពារប្រជាធិបតេយ្យហើយប្រឆាំងជាមួយនឹងពូអក្រិតជនឆ្លងដែនឥឡូវនេះថ្ងៃនោះគឺលោកតាំងសារដាមានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់សិក្សានឹងដែរហើយលោកតាំងសារដាបានជួបអង្ការជាច្រើនធ្វើការផ្នែកទុកស្កាត់អក្រិតកម្មឆ្លងដែននឹងហ្នឹងហើយតាំងសារដាបានត្អូញត្អែប្រាប់ពីភាពយឺតយ៉ាវនៃការសង្កេតទៅលើក្រុមអ្នកគម្រាមមួយសប្តាហ៍ក
sớm ghét lưu cả này tăng xa ra đà. Nế, đôi chứ nế, nâu nông ca cho rùm mà hà xoan đi bát nâu thì cổng Washington DC ngay nắng, lúc tăng xa ra đá, cơ tàu đi bước, pra pi bánh hà đi cả kinh điểm hành bỏ cướp, kinh điểm hành phục nạp bạc bình chôn một lưu rụ cửa. Hới, phục ông ca nâu phí nắng, nế đèn thua ca vô chất tục đặc lươn chiến kế nâu tì nút, cứ Freedom House. Trong cần đá bế đông Freedom House á, ngay nắng. Hới, mình trái Freedom House tàu pi bay nhẹ. Hới, mình trái kháng thua ca tổ tuôn phân túc kháng ca bọc cung sai nâng ca bình chanh mà tế. Kì hào Pan America. Pan America mình trái kì tàu pi nhẹ. Cái này. Nếu kì lưỡng tức chất chung phua, nệ thơ ca cả xe, nệ bọc cung sai nệ dây. Tạm Facebook nữa, ôi ta chịp lâu cả. Kì lưỡng tức chất. Hới kì riêng xa ca xoan giá tha. Nâng rủi nhà, cả anh này rồi bọn ta sẵn đá ôi đón tao mà mình thấy FBI. Anh lâu bàn mê, mùi sắp đá rồi mô. Nhưng chăng ní, cứ chia đồng nơi ca ní ca chắp đơm ạ nở vượt. Chứ bắp nâu nông thay đá đầm rích, ní chứ bắp ở tên chênh phong. Nâu biên nâu lấy ở tên bị khám lo ấy. Nên ní tha chí sạch đầy phương chứ bắp nó lấy. Sạch đầy phương chứ bắp đầm miên, xa mạng chức rượt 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 miền này thà nó ra đầm rịch nhỉ, tầm rương khla đèn vía đèn bắp quên là sản sợi chia ra bom rịch á, tôi chỉ bắp nâng ở trên chỗ chỉ thôi miền rồi, vô chỉ bắp lên một chỉ bắp xây một phần, chỉ bắp cả phía sản sợi chia ra bom rịch,
ការពារប្រជាពលរដ្ឋរបស់អាមេរិកហើយគោលនយោបាយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកធ្វើកិច្ចការបរទេសគឺគេដាក់ចំណុចអាទិភាពសេដ្ឋកិច្ចនិងសន្តិសុខរបស់ពលរដ្ឋអាមេរិក first ឃើញទេណាអេកូនូមិកអេនស៊ីគូរីធីហ្វឺសហ្វអាមេរិកកិនស៊ីធីសិនគេនិយាយចឹងមកគោលការណ៍ច្បាប់របស់កិច្ចការបរទេសការទូតរបស់អាមេរិកក្នុងរដ្ឋអាមេរិកពីរនោះដូច្នេះច្បាប់ថ្មីនេះអត់ទាន់បានចេញទេទើបព្រៀងទេប៉ុន្តែអនុវត្តករណីតាមសារដានជាក់ស្ដែងហើយតាមសូមផ្ដាំផ្ញើ ទៅពួកអ្នកចតប្រកាន់នឹងជាប្រមាណគម្រាមហេងមើលអាត្មាអ្នកដែលត្រូវរកគ្រោះមួយមុនគេអាត្មាលៀបរឿងនឹងទុកពីឆ្នាំ3ឆ្នាំហើយអត់និយាយប៉ុន្តែខ្ញុំកុំភ្លេចថាអាត្មារក្សាឯកសារនិងសម្លេងព្រមទាំងលេខទូរស័ព្ទនិងរូបថតដែលគម្រាមអាត្មាទាំងប្រមាណអត់មានប័ណ្ណមួយទេអត់មានប័ណ្ណមួយទេគឺដាក់តាមកាតាឡូគរីហ្មងហើយអាត្មាដាក់ចំណងជើងនឹងโฟลเดอร์ថាបើសិន ตมาปรับญาติโยมเนี่ยสเกิลสเกิลគ្នានឹងตมาថាបើសិនជាตมาបាត់ឬក៏ស្លាប់ដោយសារកតាអីមួយបើមកឆែកឬលេខផុកตมาសុំតើមើលโฟลเดอร์មួយឈ្មោះប៊ុនតេងเพอร์ซันนอลซิเคียวริตี้ตมาដាក់ឈ្មោះឆឹងហ្មងហ្នឹងเพอร์ซันนอลซิเคียวริตี้នៅក្នុងហ្នឹងតើបើកមើលហ្នឹងឃើញប៉ាន់ឡងថ្ងៃនេះប្រាប់ជាសាធារណៈនឹងទៅដូរឈ្មោះโฟลเดอร์ហ្នឹងទុកប្រាប់តែមនុស្សដែលស្គាល់ពីវិលៈថាបើតមាមានរឿងតើបើកโฟลเดอร์ហ្ន
hai cái này chấm đặc biệt bảo vệ chăng năm nay miền rừng tầm khăn chấm bùa bút bút tên rừng này cái này đấy à lâu nay tầm á chấm răn po tàu che mình này nắng á bờ nâu bò rẻ hạt che vật luôn thế đấy cái này cái nãy cam ca kịp đăng á cũng thao em ba nôn sen em hơi được luôn á nãy em thơ ơi bật bằng ơi bật quên cái gì yêu khôi ông ca kia khôi business kia á cái này đăng cho bạn nó sợ âm lịch á u tao họ thà tao thơ ơi hàng kia luôn đại tu hà rương nâng men rương này em thơ à à tê chỉ chưa lại chụp gì yêu ấy quan này em tập một con bệnh há tao rộp bàn cho nên kịp rồi u tao họ thà tao mang đi vật nôn ra đấy sao tao mới chụp mô á nãy nay này đâu mày mày nãy nâng à chẳng còn ơi cũng cứ thay dương là ngon mặt đến ấy à dương mến ban tàu tàu chỉ chết chỉ môi mình thầm đá đấy à tao má prap ấy tham mượn tao má ở đây nấu nghiêm nè bờ tàu liền chỉ môi kia nhôm đàn lên bay ngay đi pi ngay anh nấu nghiêm mà còn cũng đây anh nấu nghiêm nè clip đó clip rock lên dây từ là ban à chúng bay ta tàu lên đi phát thi á không chỉ dương off đài tàu à cái này đồng bay ban dây ban cũng gần đây vợ chăng mình đi tháp bốn này anh ai tầm mà tầm bươi chất bán này cơn ta thá ổ ca nâng lạ đầy sắc ổn nổi phấn mà thơm mệt bán này tôi đọc chết ổn lý nè hãy bật thằng ngược cơ chết cơ rối chết chết đôi sóng lại hay chả nằm chung mô tục tiếp ổn nữ ổn miên ổn miên là hồ sĩ cầm thế rừng bụng tích ổn miên là hồ sĩ cầm cú ca hồ sĩ cầm ổn miên này cú ca rô bó bút bụng tích cứ giúp thịt thua cú ca rô bó bút bụng tích cứ trâm trâu ổn miên rừng là hồ sĩ cầm rừng ổn trâm trâu ấy cơn là thạp bê về liên bản to nhôm này nó long bị nhôm nó long bị nên cái to tuôn lông tơ mà kháng cái sản phẩm hay lưng khay lại ố anh đừng khăn mà bàn là đừng ôm nè hay nhôm này tết nấu phi lát em cha liền thái nó cái na ấy chốt lấy na anh tóc bánh ngay cái nắp bà lố tiệm mà mặt được cục tức nó trong bàn là một mặt nữa nghe được chưa nè nhôm nấu phi lát ăn rui rui thế hay gì thà anh cái nắp bà gì chưa nè anh sao mà chưa cái nắp bà gì chưa nè anh tóc bánh qua lại nhá cái này bờ thà bờ sân kia để phụ nhiệt nhôm để cất nằm chung một cất ban á tâm mà cứ thà cất nâng cất phía hai tâm mà trong bằng hai thà thà được làm rích bắp đôi ngồi cuốn rớt nâu lưu tức đây làm rích rung cuốn đôi ta bánh hạ ốc rớt cam xoong đến này kì bà to cứt cú rớt bà chếp rớt bà kì mình mến ôi chôn bò tí mô sinh lắp chôn chiên kì lưu tức đây kì đôi rớt bọc ạc vạ đề របប នៅក្នុងភ្នំពេញ របប នៅក្នុងក្រុងភ្នំពេញ តាំង ពី ឪពុក រហូត ដល់ កូន ចូល មកទៀត ឲ្យ ចិន ឲ្យ យួន មក វៃ ក្បាល ខ្មែរ មក សម្លាប់ ខ្មែរ ហើយ ខ្មែរ គ្នា ឯង សុខ ចិត្ត បាំង ដៃ មើល ប៉ុន្តែ បើ ពូជ សាស ខ្លួន ឯង កន្លែង ខ្លះ ធ្វើ ច្រឡំ ធ្វើ ភ្លឺ ធ្វើ ប្រហឺន យ៉ាង ម៉ោះ ណា គ្នា បើ ពូជ សាស ខ្លួន ឯង ប៉កែ ប៉កែ ធ្វើ បាប ប៉កែ វៃ ក្បាល ពូជ សាស ខ្លួន ឯង ណា គ្នា ដូច្នេះ អា កន្លែង ហ្នឹង តាម គិត ថា អត់ ចង់ ឃើញ បន្ត ទៀត ទេ ចំពោះ សង្គម ខ្មែរ យើង ណា ឥឡូវ nhôm mà tham ác nên là chẳng chẳng pháp tha krusa nhôm mà niệm nâng á để cất cần riêng tham á tham á miên tăng ó tham á ăn miên rồi bắt mũi bắt mà dừng lên nhé phụ là cái nơ phi lá đấy cơ
nó phi lá hơn nữa. Nè, khơi nhỉ? Bắt miên bắt mũi nè, xin lên đã lộ cho là. Cái này, cái này không nhỉ? Đợi cái này, à, lâu nhôm nó phi lá trìm rồi nhôm. Cái nó mới chết phi la đấy, chọc nó có việc cầm riêng chứ, vừa đây cốt là bong chở nè. Cầm riêng hơi, cầm riêng hơi, bằng hành rút thoát, bằng hành lương tỉ. Cái này hả? Ở đây, bà ấy chở nó, đây cốt là chọc nó cả nè, cầm riêng nữa. Lên tu sắp gớt miên nó đi thằng ổng. Cũng chả, ai cả xa cùng riêng tầng ổn nắng để con cài tại bị tục nạc nông computer để con cua tại copy tục trên nạc nông flash drive hạt đi pram nó cái này hỏi chạy cho mùi nâng nhiệt nhôm đại bỏ ổn tục chất hỏi nâng mùi tiết xeo tục nạc nông cloud cũng chả ai tục nạc nông cloud thằng Google Cloud của bạn đầm bây là sao thân mấy nâng để con ai tin nhà flash drive thì mới nhà download tục trong flash drive cũng làm anh nó tui nè bỏ tâm má sắp ta kinh chắc hơi nè bỏ tâm má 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 à tôi nó là đã ban cháu nè đi con ở đây mình là mà cái hậu tả chưa lập bay cái nó mà chưa lập bay thế là bay thế là bay nè thế là bay nên mà thế là bay ấy mà liên mấy cái bay bạn ta à flash nó bị tối bị sưu đã tam luôn hay sưu chạy chạy ở khnề dương chui thể là tốt hơi bị tập lại thao tiệt flash à nâng và sân chi memory drive trong tầm rộp tầm hôm mà rồi mà phải bấm bấy chi ấy nâng ai tinh ban khăn ông mua tập lại phải chạy chiếm đắp tà la rồi có đắp tà la mà phải là cái này hay mà rồi mà phải chi nâng cứ viên miên tầm hôm cho ra để dương ai tốt ban tầng phần lê tốt ban tầng video trong đó lên cất ô trong một bánh quà mà hỏi cơ thà ai trong mứa cơ múc anh nghe ôi trong đây là một quần như thế nhỉ cơ thơ plư đó còn năng à hay nó bị là tôi cả giờ ruke đã tới bị cấn ở đây nè cơ prap chmu cơ này cơ chmu ấy á nè nè cơ prap tao tao bắt bóng nó phila scroll một cái mũi nó đấy tao bắt bóng nè nè Sửa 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 bằng đai bằng ai mới. Sửa sửa bờ agency, đó agency tao, gần ăn bằng phun. Rút tân áo sọc mẹ mua nhà bàn á, tư bàn một đó. Phụ là bạp dì chôn kì ôi lùi một bằng thay bằng nốt bằng ôi hết bàn chôn. Chôn bằng rịch vít một bộ miền tâm áp đổi. Chẳng cực mà. Phụ ở bạc agency nâng gà ra, mình chào nó mát này gà ra rồi. Chứ có phụ ở bạc agency. Tục lần bà hát ấy. Chị hả rùi tê. Rần là tục ở nhôm rư khlu lời rùi tích. Tục ở nhôm đọc liền tích bằng ấy. Phần là tâm á, đôi xa tâm á chỉ lúc xong tâm á sau trong thơ bố rừng. Rừng khá lạc. Bạn thế mến mến lý thật mà hồ dì cầm ôi đấy. Bố rừng bà mát kì. Mô rùa nâu lưu tức đây ní. Anh miên cầm phương miên xích tinh cầm phương. Bạn chọn đỡ bánh của bạn kì tâm. Bố chết ở nâng viên. Bố ở trong trâu ấy bố. Cái này. Thấy. Vì ở miên rừng ấy khó cần tạ mà mình chưa nạp bạp dì chuẩn. Anh chưa nạp bạp dì chuẩn. Chưa rảnh anh tâu. Cái này. Miên rừng ấy trâu một bộ miên bánh của bạn kì. Đó chứ này. Cả đằng này bở à tâm mà út chăm mưa chứ bạp nâng à phần tế bà sân chị FBI thưa cái ca rừng tăng xa rạc đi môn chứ bạp chanh nhầm dịch việp á nhưng mà anh vinh vị hơi đâu bố nè con trả nắng rưỡi mùi phần tay cả lần này bằng miên to lắm mình chăm bài đọa FBI ấy nắng tâm ta bình lý có khi ai chưa ca sớm kết bàn cả lần này con là cầm riêng chứ 300 miên chứ bạp thầy con đăng lý màu bằng hai cái sắp mấy cái bạp cái mà ai cầm riêng mà ba rừng bánh như rừng lạc kì cứ có sắp ở đây mà chăm chứ bạp chanh như ở đó ha cầm riêng nhưng យើងផ្ដាំគលីហើយចាំឲ្យលេខខ្ញុំបៃសាច់ខលស៊ូកើតមកសោះស្គើតឥឡូវលេខខ្ញុំម្នាក់ណាហើយខ្ញុំសួរថាបានចង់បាញ់លូកស្អីសួរតាមមាត់នឹងបានណាគឺថានឹងកណាខលជួបហៅវាមកផឹកកាហ្វេលេងកណាអឺគុណចាស់កណាក៏ឆ្លៀតចង់ផ្ដាំផ្ញើបងប្អូនយើងដែលកំពុងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នានេះអឺបន្ទាប់ពីយើងទៅធ្វើសិក្ខាសាលានឹងមកចំណុចមួយទៀតដែលកណាចាប់អារម្មណ៍ហើយចង់ចែកចាយប្រាប់បងប្អូនយើងដែរចាប់ពីថ្ងៃន
tu bây giờ mình nâng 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 bật cái cái đầu bộ mô phó tăng tốt tận ốc và bộ mô phó tăng tốt tận ốc dương do tăng sầm lên tăng rút hiệp bộ côn nâng sài chơi vậy đắng và cùng lưu cùng hãy dương do tập đăng FBI và tu bây giờ bộ côn nâng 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 bật cái Campuchia Amrit bình ai chắp luôn các bạn bàn các bật men còn tay cái thì nia tha mua chỉ vất chun nâng bật ai chọn đây Amrit bà này và
anh nó cứ thuê anh nó cứ thuê bàn bà mình toàn chăm bạch thuê bạch mày đi bàn tay nó pe đài miên mua co mua kho đối chia hay vấn đó bây giờ cùng riêng cùng hay tất cả mà chôn dương na khá đó dương cho tập đăng FBI mỗi chỉ vật hay vấn đó miên bàn toàn tập đây làm rồi chơi túc bây giờ việc thứ tới thằng kêu bàn toàn từ bạch chun một chiếc bàn làm rồi còn ai toàn tập đây làm rồi bàn này nắng cứ chia vậy để dương chăng bằng hai bằng bốn vì ngay đang tới cần nẹt tạm giờ chốn tục bây giờ tới không ai cả đời bởi vì cùng lên cùng hai bằng bốn cắt một việc tục này là vậy cái này chăng như chăng nẹt nâu phi lá chở này cho nẹt nâu phi lá cho mới chở đấy này cái này thằng ai bộ đời xa tâm an này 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 lúc vừa phong rừng tàu pe bực phong phong mình dạy cho nên dạy để hết gần đặt tha trong tình kia mình thêm pi rừng để nhôm lược cả này thì này kia nó sọc mẹ nó cho bà hơi bay khe bay à bây chúng nói để tham ăn lương nắng cái lương để bắt bị sốt tươi là để tham á tự mình chạy tranh sọc quê thằng mày hơi lương để cọ còn lâu ní ha cứ miên lương cọ chơi chân nâng tiệt miên lương cọ chơi chân nâng trong thá việt thơ nhẹ đạm tiệt coi mình nước tóc chạy lui hai miên crom đơ bình chỗ chi mà tô chi lan đơ bằng hai crom nhẹ đèn lâu chỉ mũi nâng cứ crom mà bộ trụ chiếm nè à crom kru trụ chiếm nâng về nâm khnết đơ bằng hạt cục bao mẹ tha bởi trong rosi còn vô lui luôn anh tao tóc chạy lui từ nia kia còn thơ ơi ốc tiêu luôn anh chẳng rosi miền ban khơi nhé bộ mà hai thấy á kìa đây chạy lui họ bao đây kia chạy từ lui từ nia kia đấy à crom kru trụ chiếm nâng nẹt đơ bằng vỗ cục bao bộ dụ cho mẹ mà nước mẹ đây trong miền trong bản ăn miền chia cùng họ ban để trong miền ban đấy bộ mẹ này tao ca nâng hai cái tao ca luôn tao ca gì thì cái phần nẹt đây khó cứ crom kru trụ chiếm crom kru trụ chiếm nâng lại đây dây tao vía bòi tai ỏi tao ạt nia kia ná đấy nghe vía chắc buông cả này nâng á cứ ta đâm ta xong đi mà không ai dưng ngập nâng rừng ỏi chân chân à bàn tay ta lọ mình thả bờ phụ cung cung bị bay cho nam muốn á là bay khăng chân ký cứ cru chủ trường bàn tay bay cho nam coi bạn mục cru chủ trường này sao cru chủ trường phải chụp cúc hai cầm cru chủ trường chân bay quên hết chụp cúc bay rồi nè chân ta hai đó là bạn à cru chủ trường mẹ mẹ là cru bùng phun phía xa miền à cru niệm miền bon su sành hu miền à rèn tiêu ta đợi đây bỏ lên coi nhé sát cặp bút tì ca nhôm bởi dương tỏ khi mình prom riêng mưa à xin nào vô kịp cơn nữa dương cái này bọn cũng đi tỏ đèn chưa đèn đi hay cả đây nè cần riêng hành trong thành lập kia và tham á thả kết nó trâu thơ nè vì làm muốn nè lòng đi tạm việc rồi bạn nào lâu tục ơi tham á cứ ở ngọc chân đấy xem tham á mình tình chú tạm nữa nghe bởi xem tham á trong mình chú là tăng phi cho năm phi phương đọc một phương là à tham á thơ ca bắt đời hay nè đẹp cần riêng tham á trong cõi cho năm phi phương đọc bốn đâu phi lá phi là tham á tàu vượt nè bọn xí vật thả nấu vượt lâu lên của mũi tàu riêng tham á đây nông đoàn tiết đào tham á chanh phi vượt nâng tạo đây nào vượt đầy hối trong tàu rô banh tham á đây hối ấy tham á tham mô mô mẹ đây tham á nấu vượt nhôm trong mô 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 hay nhôm nâng cực lịch à cực ốc đăng tha chào tất cả miền bị đầm đề à hay chào tất cả ốc chế bánh nha nè nè bình bánh nè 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 bình bánh à ấy tham á đây nhôm mô vượt mô bởi trong mô ở hiên đó vì tham á đây nhôm mô mô nhôm trong mô mô tham á lên chơi đã bị nhôm trong mô mô ôi tài chiến phốt bà bị rô bong nhôm anh chè khô tụi mình tham á prăm chăng đã nó cũng nằm bên miền tăng ổ lên thật sắc tạo ôi tạc khuyên có ba lấy bắt nhôm trong cái nào ba tăng ổn tham mô mô này cái thằng ấy chánh mô anh bắt nhôm nằm mục việt tham á thả tàu tự ấy và nhôm trong nhôm trôn mô nó cốt mô mô linh nó cốt mô tham á thả chẳng hay dây sweet tết ná tham á anh dây sweet tại nhôm trôn mô nhôm trôn mô và nhôm trong nè miền ấy cứ cất ấp đất nè chơi mình tên là rừng mây mây giăng để con của phát đăng plim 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 nhôm nó cả đăng thay chào tất cả miền pi đầm để hay pi lại tàu tinh nhà pi đầm nó nghe nè để chui bỏ về cả đàn nè ấy hay nâng nè để tập rin mạnh trong bóng ngày nè nè nằm tàu buổi này ở miền city nhưng nông miền city tàu cái nhẹ có ở đăng rừng chăng hả công cho lâm nó rồi nè hả ấy chào tất cả khá lên tập bay đầm nó không có tôi phải tàu nó lìa ở đăng rừng để cái này à tao mà cũng hợp tay thì do bố cho lui lui non vượt sầm bơm á đại chứng ồ plon tiệt nó đấy quân cái này miền cạn lấy plon tiệt nó vọt liền vọt ấy nó tập plon pi nón chào tất cả lúc đã pi đầm rồi cái này tôi chờ phải chia mà phải cho nam môn miền cạn lấy plon lộ plon lộ thế nên các man khe môn lấy plon đâu ở đây Washington State nó li kẹt lui tàu à cái này đăng thế cũng vậy cái này đăng lắm bạc lên chào tất cả đây tham áp rạp nữa á tham áp rạp chào tất cả na đi ô chạy vào lúc bạc à cái này scroll được cân đã cái robot của tôi ở này cái này
chẳng lâu mà bên đây cho phụng dạy tôi chơi bài ca sẽ rừng á chân này tuân cha chân ở cái này phụng anh cũng liền được không liền không cha này thì là bật dựng cái đáy ở lại bọn bán bỏ sai thì riêng cả này tăng xa đá hay là riêng là bật to riêng tình nghĩa kia bật to thiết bằng chẳng rồi một nâng nhầm khinh bóng phụ như gọi comment và thay trái nào riêng tình nghĩa kia hay khi nhầm mình đặt màn thay vì miền ạc chấp bạc bình này là đặt chơi vì hao cho cổ mình chân bản xong vì đầm bây vì xì ca bẻ cổ mình chân ạc cách cho này giá bạc nó cứ đã ạc rõ chứ mình đặt màn thay miền cách cho này giá bạc nó to thật sọ hay khinh mình đã tiết nó gọi comment thay song vi hỏi chơi vi bẩm mán khai bẩm mán chín năm cả đau ao tai từ song vi cứ đăng tai vi pin lấy bay phía rồi lâu cứ thấy muốn đấy cơ mà cái đó à có men te nữa nè vi a co vi a co bị chia bớt sao sao như vậy mà ấy chẳng ở chắc là dương rồi khơi nhảy mua là hai ấy ban chia bớt không ai nói từ cây cỏ ở lại mua là hai thôm này dương rồi khơi ngày này dương rồi khơi thay mua chưa đây mua lại để thuê chiêu rồi không ai căn để cò tới cò từ vì mình tâm để bẩm phai chôn thiên thông chiêu vì mình tâm để chui mình chui rock ca kia mình chui rock tim xa ao ở chiêu rồi đi việc thay em chẳng miền phong nhạc nghe từ nơi kia chăm chỉnh chuột chiêm bộ quạt sra sra tiệt mà rừng này cứ vì đã gọi anh đất bỏ bộ chiêu rồi dừng hay bỏ miền khang ông ca khang cho nên cái việc phục lộ cũng khá là ông cả IMF nâng cái cơ bản sớm kết đại bộ cái cơ bản sớm kết rồi viên vụ thân này kia ở nâng hơn nâng rốt thả bá để xông của lộng này bọc bạc bây giờ rốt đầm mấy chùm rối nhỏ bây giờ bọc cháy lối của nâng vì rô xì nâng lơ bây giờ bọc chẳng hơi vì liên lối khám áo bằng vụ vì liên lối khám áo bọc chân của ấy đầy mở rô xì bởi casino lập máy cho không ai biết bình bọc ra lùi bởi chìa bỏ tu tiền bởi tế năng ở đây khi ông bàn mưu ai kia xa kê năng bởi casino nâu cũng sao năng vì miên chả năng chọc rộp rôi casino hơi đập bê việc bởi lên tà bản ánh online đó lùi ở năng ấy đã chôn mất về tất cả liền lùi ở năng hơi việc chạy chạy tâu khang phụ thân này kia ở năng nằm bay ở bên chế bọc chay đó nằm bay về phổ vân lối ở về si cà pram là hỏi nè khla từ chay to vì phụ ở chọn cà pram ở năng về nè khla từ cà lối bây giờ từ chay lối phụ còn chọn cà pram ở năng nằm bay vô lối mà xong một nồi ghế hơi trục nạn nè một nguồn hơi phụ ở năng về sầm lót dương ở dương song cục pe về chúng ta về thoát ru bữa say với về Paul viên với việc thoát ruột ác rap mình xây nâng nằm bây ở xây lối mà sân để hiện ở xóm viên nâng mà khó hạ ruột chân chân á anh nâng viên tổng vơ xa hào mình tên mà vốn ở sọc mai nhưng thì bố tại lý ở nhà thuộc mai ở miền cả sân kết ở miền cả bạc rạp của nâng về bố sân tập bố ở lùi bố ở bốc ở lùi tổng ốc đây là kênh và banh lơ chia bà rọt bà tình yêu kia lơ tức lùi chia bà rọt bà bà này cứ chia cả chạy lùi là biếp bài mafia chân đại từ rọc xi tam để giặc sai bản đai là bao hôn sai để miền cang là bị cào do hôn sai cang là bị cào từ bộ năng ai hiền rọc xi thôi bài năng bản bạn hỏi khi bao phổ nhân còn comment bài thay thì là bà cứ tha ao tài chơi bà mình tha bao màn khai thì là nó cứ ao tập bay song đang tại việc cắt bay phía rồi mình đang chơi cắt mình đang chọn chế mình chọn phải phía sai chế mình cắt cái việc cọ men tên nó bảo việc biết sao hai việc a cọ dương vô men tên nó nhẹ từ chơi lui nó sao từ men kia nhẹ đây nè nó lên pui từ là a song vi hơi đang là bị cắt bảy phía rồi bảy kết mà bà hay chẳng có bàn tha ta ơi hôm mai nó luôn nơi là biết mấy từ mua lại đấy bằng hôm mai cọ a ca prạ cọ kapu nè bậc chơi vi hơi từ ra từ đó ai biết si ca phải qua mà chắc là mà nói bàn nuôi luôn chúng ta chơi bay được chơi lôi chân mà pon đờ lá cắt tất cả nóc sol và môi rồi là cắt nó ngay cách sân này giá từ chơi với mà pon đó là bị cắt giò này cắt giò đồ phong bị à sạch để thằng chơi mà pon nó cứ ban thằng bồi vậy à chơi mà pon là bị à sạch lôi sạch prạ đại dương từ tua ban thằng và môi rồi ban sạch tôi bắt sạch lôi chơi tôi bắt thằng và môi rồi thì bạn còn là những chụp đẹp với pon chụp đẹp với pon còn là song với song mà pon thế thì bây giờ quán mà anh sang sau một buổi rồi mấy bây giờ rồi đó tè là buổi nhưng
và anh đang có bản copy cả này hôn sáng chạy lôi chân này khơi ấy cái khơi chân ấy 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 hóa gai đang chân chui chùm nuôi chân chạy lôi chân máu nó cứ là biếp nâng bà là biếp nâng bà ở khóc nia đi hơi nhẹ đại xóm cứ khăm ai bà bị chia đi khăm ai mình men ta cô hôn đấy nè bóng ôn cầm cho lắm nè tâm tâm đôi giờ chấm khi mình bị đau với hôn mà cái sầm phốt tàu gặp lâu là bươn lươn cái đại xóm hơi mà chăm nó cái bạc sầm phốt á gặp lâu là bươn lươn thì nông bình được vùng sao nó thà chậm lại ở pi toàn liền là bà hơi đại lôi chậm vẽ chân hơi lôi nó cứ chia cái buồn đây là say à plau mùi xài bát mùi bọt chân nó à bia là bột initiate review anh ca bọt kì nâng pan ca bọt chân nó làm bị bọt nó thấy à lâu hôn mà nay cái an tha cái cho cha chỉ mùi cầm hôn cầm môi tầm lau thay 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 plau thay quần plau nâng bị pro plau nó bị đã thô lắm bị đã thô bây giờ bán tới rồi bằng thô phần đấy lỡ cái tha cái bằng cái ở miền này electronic ấy đôi giờ easy pass chẳng thà cầm ở chạm du cái ở bong tam online vậy cái thà cái xong thì về cầm hôn ở bàn của môi khai tiết của môi khai cõi cái nào làm khai anh đang hái bao buồn anh đang hái đây là kiếp co đi lôi đây phải chia bớt xong cái đây là hôn mà nay từ câu hôn nâng uất thà áp phải vót tới áp phải vót do lôi chân mà áp phải vót hơi phải chia chân xong còn tay à lôi bốc à lôi cắt băng lụa lê lụa nôm lụa ấy bờ rây ở nông đài việc cắt lụa ấy mua nhau ta lôi nông vô ta na mình chôn cả bao của tàu hốt nông mình một hồn anh ấy hay chia thằng vơ phục lôi để khâu khâu sầm lấp chia bờ rót sầm lấp chiết xác luôn ấy đúng không nên chụp của tàu hốt về đặc nom chẳng mà một hồn bạn tâm trạng nó bảo hay lôi đài bàn vì cả chỉ bằng play là bươn lươn bằng tầng bản chấm nối tức là muốn chân đó nên chấm nối châu tây bắc mày nè bà hơi lôi để co xa nó cứ chạy ra thải bà chân ok bà cứ cắt được không bệnh trí không ai là thấy xong là ngày bà chân bản thà ca bao pra áp vật khai khai đi hơi dường mình đăng thà ap để về trí ở chú chai thứ play nó mình đăng chỉ biết đặt chơi đặt là thmo đặc ấy dừng do tên nào khá năng dừng dừng đặt đằng ấy cặp chữ cặp ấy vì do tên nào khá năng dừng đặt đằng là phần đấy dừng qua để chọn prap thả play để chú để thôi play là bươn lươn vì phun ping từ cái phong sào chọn prap bằng phun thmo nơi nào thmo phun không ai cầm hôn này kì cầm hôn chân và thmo vay thmo để thôi play năng á phun bọc không ai bọn tay à thmo nó cầm hôn nè cầm rong cầm hôn chân cam co chân meka chân bạc mai dương cam co bạc hai tôi để tiếp nó bạc và má nè nó chạy đặt từ bọn tay cho người ta meka có chân cầm hôn có chân sang kêu chắc à kêu chắc đại vô co sang phải nó mình thử kịch mình chạy sang chạy mà xuất đấy bà mà xuất bọn nó cầm hôn chân tiệt thế vía vì vừa lôi nó cho lăng xong lôi nó hói à mấy ca à bây giờ chôn viết có miên ca nghe thuế có bàn bạc khái bàn chùm nấu à cơ môn đã viết thuế nó có bàn lôi chùm đánh tới bánh cứ là vừa nó cứ lôi chỗ đã viết vậy trời hay à bầm nó đây chạy chụp vẹo viết cứ nơi đây chụp vẹo viết nơi là xong gì hay tóc bị xong xong hói à dương xong việc tiếng à nè à dương thuế đầm nó cắt lôi là bươn lươn nó bằng bạc tới cơ môn chân nó xình vậy vì đôi chụp vại chăng á đang là lôi đang là hô châu bây giờ hô châu bây giờ ba đang là lan châu mũi lưỡi châu mũi lưỡi bà nè lấy một liên dân họ nơi cái bộ nơi xin liên đối kia đối kia bà đối kia bà hay ấy cái đại cái một liên dân họ cái mỏ đại châu đại số mỏ đại châu đại châu từ ai mai đại châu liên dân họ như đang là liên dân họ xin riết đấy cái lư dây cái nào cái thà đây là nào ấy à mỏ đại châu đó là liên dân họ à nâu khai cái đá này trong phòng ngồi tiền là khai cái đá lắm. Ok. Bà. Nâng hơi ngồi trước trong thai một lần này bảo vốn hơi ạp lâu là bươn lươn bỏ chân nắng á. Thì không bình thường cũng sống nó. Bỏ xong cho lan cho khôi. Bảo vốn. Kì miên là không hôn kìm ô thì đó rồi miên là nà ô đó miên chiêng nà ta thơ cả đá khăn lan này. Hơi là không hôn kìm ô hôn kìm kết lôi cho không hôn bỏ chân nè rồi. Không hôn để cái công ta cho môi ạp lâu là bươn lươn á. Bà. À nó tiền. Hai mươi tiết là vậy được trong sao? Do tay na do tay hụng chiên chân điện. Hai mươi tiết mà cô đã
đây đây cái sang song flow từ phong sấm đây on nắng mà ôn cứ ro thao ba rất ô vô bị đây bị chia rót đôi mình chậm đôi mình chậm nay ô mà real hơi vô tại chú trai ở cầm hôn chân thơ flow on nắng đôi giờ vô nơi như vậy á mò nôm à xin mong ấy sao đó bọn nó sốc mai về vay cầm tích nôm mai mà thôi lực lên tận đây chứ giờ còn miền rẻ đây chỉ ban dương tình đây tình về phía hơi chăm lưu thả đây giờ sao đó đây ở miền con phía tiết vô mà liệt thắm cặp đây tiền trong liệt thắm về phố mà chạy bộ đây chỉ rồi đấy vấn đề dương mình sao phải tờ ca đất nôm nó bỏ rót thay ba này dương nó về bỏ hột xài nó chỉ cần mới sai sập năm mà nó dương xong bây giờ engineering này dùng khmai cái này anh còn là song song flow song speed nó cũng có miền engineering là song flow bản này vô say say bị chân nó hơi bật đây dùng mũi và bàn nà này đây dùng ở miền này chấm này chết đăng này ai song này bán này dùng miền là bộ song flow song speed miền là bộ song bảy nó là engineering khmai là cú phong khmai vì cái bộ dùng cho bộ song speed này song flow thầm đông đôi giờ liên tưởng hỏi dùng đặt chơi tập lui game mà vô tình trong sản phẩm xong phải để anh được máy phải bảo chuyên máy engineering máy móc về về ai sẽ lui khỏi phải sọc là phần đây đi up up ấy là sẽ chậm nó hay à lên được hoàn rất là cầm hôn chân cực cầu điện à và cầm hôn chân cực cầu dùng cho lán có phải cất lui à bộ tạ sĩ rosi mới cầm hôn lên được hoàn là cất lui sẽ cứ lui chân nó chân mình đó chắc bạn phải công tác là hai sáu năm mới rồi luôn về bảo một vì còn liên được hai sáu năm mới về trận đánh cặp đó hay về trận đánh tăng vì thôn thiên như chấm nhanh à lúc về chọn đâu rosi chỉ mới chân về bàn này là chân về bàn này ở dưới chân anh về chân anh mua chỉ pi chỉ bay bàn về bàn về hiện bọc tôn ở dưới chạy bờ một con chân về rosi chân về mình về bắt đôi bộ kê bắt tay đây là chia thập tay nó thằng clip rock thằng mới cái bọn trong kia chân anh lơ dương cái con là vây cái lôi cái đó chấm nuôi cái mình vô với những cái con ở dưới cái rock là chia thập tay cái rock là sắt mình hơi cái chui sau bao giờ cà pi bỏ cho một con vui cả bây hay bằng con thế khang on ra chiết khang rock khang mà cái chui ro là năm đó phần tay đòi xa ra dương mình cơ bảo lực thế bây giờ tập tay đang hay bằng cắt ra chấm mũi ó hôn sai lên là on miền lôi ấy đo sai ban ban tờ rock chạy chân là hồ tờ sập ngày nữa chụp kẹt cái rock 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 mượt liền là hơi về tận niên là về tận niên là bom ôn mai đấy mình về tận niên phụ viện á phụ viện chạy lôi chạy hầu hiệp bị bệnh tận nó đấy bị chạy ngõ không à ba nó ấy bong bong chui mờ dương ao trong đó vẽ chơi cầm bật bong ôn dương như vậy này nắng hay dương tập quay là máu mờ cầm bật bong ôn nhầm phải chia pram rồi đắp tít tít chấm sâm chanh muốn là được bong này và to nhầm cầm bong cái nó còn trong cái trăm mờ bong xin tao chuôn châu cầm bận quá chấm đâu có cái gì mà để xem ra để chấm để anh đã bị chia nhầm đâu bị cắt bận bận tao không biết bộ mệt mỏi cái là hôn bộc sản cầm riêm bảo cái nó rút của môn lộc son ra riêng thứ ba hôm nay măng bộ acp vì mình tam đan tì rồi cả tam đan đái tai về thứ co thứ quạ thứ thọc ban về không đặt sai bộ lục đốn viên gì mình không mà so vì ớt khua nát riết so bộ viên ngọc tơ dọc ấy tự ban khla quạ co thọc รอบสายเกียรติบ่าจำนานปดกอดตะเซบ่านั่งให้พอๆล่ะเพลาระบืนเรือนั่งไปจันวิ่งเกย์จำนายอ๋อเท้าวิ่งประกอบได้ขมายึดเขาจะการจุกโจลซาทำไมเจ็ดใช้วิ่งปีปอนเรียนมาจุกโจลเตี้ยปิดรู้ระบบจันวิ่งเธอไม่คนละพีไปบ่าจำใจให้บอกคนสายนั่งวิ่งมันจำจะจอมเตะจมูกจันแต่นี่ได้คือโอ้กอไปเชียร์บอลขมายแต่จอมเตะจมูกจันออกคะแนนเฮาอะไรนั่งจะเปียบบอมนอลไปเชียร์บอลขมายเราครูไรซาแต่บอมนอลฮุนไซน์มาเยอะจอมสักยิ่งเยอะกัดบอลคือบอมนอลฮุนไซน์พรัวแต่นี่เกียร์แต่เอาหนังสับไตเชียร์ไซบันดังไอจีบกามระบอแต่โกลฮุนแต่อ๋อแต่นี่เกียร์ได้บอมบอลขมายยังจะเปียได้ประมาณหนึ่งบ่าไปเชียร์บอลขมายทุ่งแต่เต้คือจะเปียลอยฮุนไซน์บอลนี่บ่าก็รนาจะสมกว่าจะร่มข่าวดังคือสำหรับแต่บองโอนอมอมแมนจะร่มสำหรับจะสมกได้ปรากฏไอ้ใครยังได้จับแต่บองบ่าก็รนาจะสมกแต่จะร่มข่าวดังเป็นมาเจ้าบ้านได้ไปครูกรมนั่งสำหรับแต่อมอมจะจะได้กดรูนเอาข่าวดังกดจบจบเงียบมืดกดได้ใบที่ในยูกดสำเนาสำนาเลยอันเมียนอันเมียนไอเรื่องโยบายเรื่องไอเนี่ยจังโจตัว
chặt một cái là người ở bên này mà là người xem xong tô nhưng mà nào vô chỗ bàn mà vậy mẹ nó chăm mới comment bằng xí tại chú vẫn sẵn sàng nhà nó bán chỗ bữa đi làm quan ở chỗ comment mà nhưng sẽ lại cái đồng ý mình và mệt mà là này dân trong khói mà khó đi xây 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 là ca mà khó đi xây là ca và đó nghe châu là bị bắt xe tắc nhé các bạn nhé chập đam mà đá đá mà muốn là tin tiếp tại năm pin còn thấy buồn nó việc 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 can là thôn tàu thôn tàu mệt mệt tham ai dân ai thôn thôn chiến xây là ca pro xây là ca giang na cứ ắt miền bò xe chia liền pin trăng tụt ra kia đi miền tây bầm nói chân mồi đó bè và chân về ai chụp cầu ai vậy chân tàu vận tải tham ai dân bành hà thôn mùi tiết cứ nẹt miền côn nẹt miền côn là bảo hôn sai nó cứ chuyển biến cục cầu tụ tra bà nó cứ chia bành hà mũi đại cứu thân đại chiêng Sri Lanka bà chấm ba chấm bay ở thành nước rừng thì cái là chữ chập nè rất rất co rất rất co bà cùng trong an khó của mình Chirian pro Cambodia bankruptcy soon. Về về chết à, về chết đâu ngày à, dừng làm pi còn mà phải buồn nó dừng mở kinh mà đạp đạp. Cho nên lâu hôm mà nay thì cho rồi á, vì em đang tự chạy lôi nào bán này. Vì mình đã kịp Scott lơ chế bởi rốt về tầm lãng phải buồn, tầm lãng tầm ninh. Sọ bẹt giá nó hay nằm mấy tục tôn ổng ná chì trom đó sẽ tự kênh phục lục đá ở tầm lọc màu vinh. Chân về rồi ru mà vinh về rồi luôn thì sẽ được cái bảo hàm rệt vinh phải chỉ ai chân bị chui tỏ tiệt và vì pro lâu nấy dừng đừng hái trong châu không scream được chạy với nhá đợt đấy đôi viên scream chạy đôi viên riêng American chân á scream sẽ được cái bạn chập đam tiệt này mà vì pro bị pop lâu nấy bảo phone cần mơ tàu cả riêng scream được chạy scream sẽ được cái cứ mình chỉ là bộ công mà đi viêm chỉ là nẹt sợi thế bộ nẹt sợi cái khúc ba cái mastermind nha cái bị say na cái bị show bài cái miền lật tập hiệp đọc sai khúc bài giang cái thà ấp chán đấy cái thà bộ bên đây sợi cái thà mastermind nha ta khúc ba cái ấp chán cái cầm nứt cái khăng khi ông chồng gặp bằng ổn chỉ miệt sưu lục bộ đăng khai nè mình hết ấy bán chia bên đây sợi cái miền cà ri chấm ran chuyển lươn hai tầng ca cầm nứt cái đại sa ấy đại sa tại ca cho chết đánh đau cái nó cứ kiểu bao chấm hó bọn bao chấm hó chấn tụ bay chia cái này bạn Democrat rồi có Republican là khi bậc cái kia cái nó khi sắp tới bậc cao chia lên đồng bay ao nẹt đặt nom cái nẹt này vô bài cái đó miền cà miền cầm nứt bậc cốt bậc chén rồi hero thôi chẳng ná ao chia cái nó việc căn tại ri chấm ran chấn cầm nứt cái bậc chăng cái ខាងគ្នាទល់មុខហ្នឹងគឺការគិតហ្នឹងវារីចម្រើនទោះបីជាពីគេពីគ្រូគេប្រជុំហ្នឹងណាគឺគេហ៊ានថាគេហ៊ានបន្តុះមេដឹកនាំហើយគេយកមកដាក់នៅក្នុងតុកគេលើកយកទៅនិយាយដើម្បីឲ្យប្រទេសគេមានការរីចម្រើនកុំមុនីចិនកុំមុនីការសម្រេចចិត្តលើមនុស្សម្នាក់ហើយប្រឆាំងអញឲ្យបាត់ខ្លួនហើយប្រឆាំងអញឲ្យដេកប៉ែតណាបាទដេកប៉ែតហើយប្រឆាំងអញឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ណាអញ្ចឹងអត់មានអ្នកណាហ៊ានរិះគន់ពីកំហុសឆ្គងរបស់មេដឹកនាំនៅក្នុងប្រទេសកុម្មុយនីសទេអញ្ចឹងការរីចម្រើនទាំងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចទាំងវិទ្យាសាស្ត្រនៅក្នុងប្រទេសកុម្មុយនីសដល់សម័យកាលណាក៏ដោយក៏មិនអាចប្រកួតប្រជែងឈ្នះលោកចរិយដែរបាទបាទត្រឹមត្រឹមត្រូវហ្នឹងក៏តលេយើងដូចជាកម្ពុជាយើងមេដឹកនាំគ្រប់ចំនួនសិតតមេដឹកនាំផ្នែកការបាទយើងថាលោកដូណាល់គាត់ប្រជាធិបតេយ្យមែនប៉ុន្តែគាត់នៅតែផ្ដាច់ការពីព្រោះគាត់ឡើងមកក្នុងសម័យសង្គ្រាមគាត់ត្រូវតែផ្ដាច់ញាផ្ដាច់ការដើម្បីបជាបាទជាងយើងគិតមើលតើខុសក្បាលម្នាក់គិតស្អីមិនអោយគេប្រឆាំងបានឃើញខុសរហូតទេបងប្អូនឃើញខ្មែរយើងសង្គ្រាមហែកហួរសង្គ្រាមពូជសាសន៍សម្លាប់គ្នារហូតដោយសារតែមេដឹកនាំវាផ្ដាច់ការវាកំណត់ម្នាក់ឯងស្មានតែខ្លួនឯងឆ្លាតជាងគេហ្នឹងយើងអត់គិតថាមនុស្សយើងខុសក្បាលដូចគ្នាទេគ្រាន់តែគិតផ្សេងគ្នាឆ្លាតបហាប៉ែលគ្នាគិតផ្សេងគ្នាដល់ពេលដែលយើងមានការប្រកួតប្រជែងយើងមានការពិគ្រោះយោបល់គ្នាដោយមានក្រុមស្របក្រុមប្រឆាំង
cầm nâng hay đặc biệt bị cướp nia tới về tranh chia cầm nứt muối đại dây đại kề rơ máu vô máu đầm bay ơi tụt tua bàn thằng song hàng à nâng hai bàn kề hào thà cầm nứt chia chia thằng ngọc này đặc biệt cầm nứt chia ra đôi ta khi mình tụt tua score hàng này bọn là lấy có tụt tua score là nô tới dương bị chăng nia tới hay dương bị cướp như bò nia tới dương tranh tới một số bài muối ta vô tới ở bọn là lấy cả vô pro khi mình vô pro được cái này anh nói với chân đây thằng ngọc này à vậy là cái phơi của nè chia tập lại cái phơi chân và cái mình men ơi sầm rách lơ ta mê đắng non mình nè nó hơi dương thua tám khóc và tê môi ta mê đắng non rồi khóc ngóp bao nhiêu chân ngóp tê về từ nia đu là lốm lỗ đó sắp thay nâng và tê mai dương đời xa ra miền mê đắng non mà cầm đứt mình nè anh đại ca hơi bật sân là luôn anh nông ban riêng số chết đơn vị chát và kê đó mềm tha đấy à dương là ngông sân môi môi sợ chết bị prey sao sợ u đấy sợ cầm đứt chát ban riêng số ban hai cắt sắp bẹp giang anh đang bàn thả bằng ôn cô ta chân cô ta sầm rau sầm rau thế này dễ chân đi về rừng phải chia tập tay chân hai bàn để tên nè chia tập tay cái chân lớn với cái bàn sợi dây ở những dây tam chân đã pe đã dương thì chơi chân đi ở miền cầm hoa miền nam cát tàu ấy dương khăn chơi tham miến là cả chơi đi ở miền đi tôi phần miền nam cát tàu à rừng chân chân này vừa cả chơi chân đi chơi rừng phong mà này đã pe khăn tư về tay nhập bạc bỏ lại đang ngày bong chơi thì dân quạt tháp bờ quạt bắp bò về sạch bò ấy ra bà chân từ thưa thằng kia chỉ mua lấy kêu chân xí đông thắm hồ anh đang chia ra đôi khi ông lực tay chân lực như vậy thà bia là nên chỉ chế rồi rồi á đã bia chấp đam thơ pi tầm bon là gì nhưng là hốt đó là Africa là hốt đó là Europe nó bia bia bóc tôn oi và tay cây cro đam bay bậc cao ta à một bò nó đôi giờ sọc mai với việc cả cái vùng thái à plơ bờ lươn vùng sao sạt sắt đập bộ casino sắt xây sân thay cái khu khu nữa anh đang hỏi chia sẻ từ cái bộ chân ngày nào mui về việc đăng luôn việc tha việc nâng mình ai rô si chung với mấy càng tiền bàn để nói về vô ở đây tôi nâng bờ sân này việc tiệm bàn pay sam sai sập tay đó cứ bây giờ đi về việc lụa ở đây tôi tài nâng ai chân lụa là vậy đại viên lụa mà lụa ở mấy bàn thế chân việc kết khinh chứ các bạn buồn vấn tay việc tích kết thả bờ sân chia tìm xa bị phong lâu em rình bật hỏi tờ bật tôi thay có việc ở miền đây ở miền ấy tình việc bàn đây và bóng mấy sạch xung xuống mùi chỗ chỗ tờ rưỡng gặp lại anh tịch bây bóng hoa rưỡng vay ba xạ mẹn ê khiếm tôi đã không tích tập đó khiếm là đơn và hoa không à đằng ấy khinh khinh cái khứ như cái comment à Facebook nhưng nhóm sao bảo ai bóng hoa cho anh đối bóng mấy sạch hay còn chung mơ TikTok nhầm nâng nó không TikTok và chấm tôi ở đó mà nó real nó không real ô nó không real nó real chấm bạn và bỏ không real mà tâm trọng hay nhầm ai bỏ ấy đặt tâm kia mình mà sẽ đặt tại ấy cái sao ta lê dù các nhầm đây miền à môi nó Việt Nam á nhầm đây còn real ôi đã coi mới chẳng cho lấy trăm lần nhầm chỗ tôi bởi bỏ sắp hạt thì chân ai bỏ bỏ dưỡng mươi tình ấy khi bỏ bỏ sạch chấm ba chấm bảy nhưng chưa chặt vài bao sạ đấy chấm ba chấm bảy nó chỉ mua xây thôi mà trong vài bao sạ hí vài mà là xây nó vài bao sạ mà nó mấy nhỉ thêm biết là lịch thêm biết là video đồ môi à môi vài bao sạ ai nhắm chỗ từ mới tên mình này nè chạy những khi như muốn soi chân ngòm đi sụp hạt cái cắt vô máu thế đó thì mới đăng video đăng mình đang chỉ biết ốp đau mới nhận mấy chuyện này à lấy chụp bằng ổn đó trong mau dừng sau chẳng có cái này muốn đăng bài cái này mà là khi mà bạn đã tâm cái này phong giờ chúng ta chuẩn bị là xây mình thôi mình đã bằng thông khai à lấy ơi đi bà này vừa riêng cái vai dần chia xây đi cái toán hạt thì cái mục mệt nhẹ mới chết đôi bàn đai sừng côm nước miên từ vi chăng cái miên wow lâu rồi thì lớp nâng anh mới cái toát trong đó mới cái toát phải chưa mới cái toát xong tô kê quạt thì nó nặng men cả lô cây la men cả lô nặng lăng đây đấy bao sạc là mấy cái không biết đâu cái khó chứ đặt cái khó mày niềm mày đúng cái khó nó hơn một trò ừ à cái chơi một trò ấy nhưng biết ấy ta đi
hai cái lời chuyện tốt tăng có thể lâu lắm bụng mình nhẹ chọc mình nhẹ lần bắt đầy khía tụi bình thường mô chắc bắt lần bà miên kia khăn chôn một bắt chứ mua gặp hình mà nặng bà mình trong coi play chờ một cái trọt đấy là chết thà mô ồ đã có à play chờ một cái trọt phản tạc à lấy dân tầm hư bọn mày sai mà đo mới riêng bọn mày sai có tốt tốt là biết mấy ai biết mấy ai phay mà nặng mới ai lấy khối mình nó